ال séance نتاع اليوم باش نعملوا un récap لل premier trimestre. ال bac maths في ال trimestre الاولى شنو قريتو؟ قريتو في ال partie analyse عبارة étude de fonction، معناتها من الاول، معناتها عملتوا ال limite، عملتوا ال continuité، عملتوا dérivabilité، les fonctions réciproques و les suites réelles. وفي ال partie géométrie عندكم paquet كملتوه نتاع les nombres complexes و un deuxième نتاع l'isométrie. كي نقول l'isométrie معناتها معاها ال déplacement و l'antidéplacement. Donc باش نعملوا كيما قلت معناتها un récap للي شفتوه في ال premier trimestre. Donc قدامنا هذا l'exercice 1، exercice sur la partie étude de fonction. راكي نقول étude de fonction، ما عندكمش في ال bac maths chapitre اسمه étude de fonction، لكن ال partie analyse الكلها تتسمى étude de fonction بما فيها ال suite. OK، به كما قلت l'étude de fonction نحكيو على ال limite وعلى ال continuité، نحكيو على ال dérivabilité، نحكيو على ال réciproque، ونحكيو زاد حتى على ال suites réelles. Donc ماذا بيكم معناتها من هنا اللي توفى العطلة نتاع ديسمبر نتاع الشتاء، ماذا بيكم تكونوا déjà c'est bon، au moins تمكنتوا من ال premier trimestre. Bon، نحنا déjà à partir من الجمعة الجايه، من الجمعة الاولى نتاع العطلة والجمعة الثانية، surtout الجمعة الثانيه، معناتها الجمعة الاولى باش نقراو في العطله، الجمعة الثانية باش تكون accélérée اكثر. OK، donc الجمعة الاولى والثانية نتاع العطلة باش نعملوا avancement. بالطبيعة les cours نتاع ال premier trimestre موجودين عندكم في ال compte، donc تنجموا ترجعوا للتسجيل نتاع les lives، تنجموا تشوفوا الفيديوهات المسجله، les exercices الموجودين et cetera. لكن حبيت ولا كرهت ما توفى العطلة الا ما تكون déjà تمكنت من ال trimestre الاولى. En parallèle باش نتعداو لل trimestre الثاني. في ال partie analyse باش نقراو في العطله، في ال partie analyse باش نقراو les primitives وباش نبداو في les intégrales، وفي ال partie géométrique باش نكملوا les similitudes، و peut-être زاد نخدموا معاهم les arithmétiques، معناتها l'arithmétique dans Z. Donc باش تكون الامور واضحه. En parallèle كيما قلت لك تركز زاد على اللي قريته في ال trimestre الاولى. باهي، donc في l'exercice هذايا الاولاني، donc باش نعملوا récap للي شفناه الكل في l'étude de fonction à travers cet exercice. Donc باش نخدموا l'exercice وال base مش باش يكون l'exercice في حد ذاته. Donc باش نعطيكم كل مرة des remarques، des cas اخرين، حاجات اخرين en parallèle مع l'exercice. باهي، donc اش عندنا في l'exercice 1؟ Donc عندي une fonction f de x égale à x moins 1 sur x racine carrée de x plus 1. Donc, وعطانا domaine de définition de f. Donc, la fonction f, elle est définie sur 0 fermé plus l'infini. Donc, لهنا عندي racine carrée de x, donc لازم x تكون supérieur ou égal à 0. Dénominateur, il est toujours différent de 0. Ok؟ واضح هذايا من domaine de définition de f. 0 ouvert plus l'infini. Donc, on désigne par C la courbe de f dans un repère orthonormé OIJ. Premièrement, on va étudier la dérivabilité de f à droite en 0. ما يسالش كل مرة باش نعاود نذكر بال les formules هكاك تكون فكرة كاملة على اللي قريتوه في ال premier trimestre. Donc, وقتاش نقولوا que f est dérivable à droite en A؟ Avec A بالطبيعة un réel. وقت اللي limite lorsque x tend vers donc à droite، donc A plus، de f de x moins f de A sur x moins A نلقوه un nombre fini. Donc كان نلقوه un nombre fini، ce nombre fini نسموه f prime de A. مادام نخدم في dérivabilité à droite، donc نحط indice D. Bien sûr، f dérivable à gauche نفس ال formule، juste تولي لهنا x tend vers a moins، وهذه تولي f prime gauche، f prime g. و f dérivable en a، donc نفس ال tout، نفس ال fonction باش نعمل لها limite وقت اللي x tend vers a، وال résultat ال nombre fini باش نلقوه نسموه f prime de a. Donc هذوما les formules de la dérivabilité d'une fonction en un point. Donc on va appliquer cette formule في ال question الاولاني. Donc في ال question 1 a، on va étudier la dérivabilité de f à droite en A. Donc, لهنا pour A égale 0. En 0. En 0. Voilà, 0. Donc, لهنا on va calculer la limite lorsque x tend vers 0 plus. De f de x. Moins f de 0 sur x moins 0. Donc, باش نحسب cette limite, طبقت لهنا ال formule pour a égale 0. Donc, باش نحسب ال limite هذه كان لقيتها un nombre fini. Donc, f elle est dérivable à droite en 0. كان لقيتها plus ولا moins l'infini limite هذيا, donc dans ce cas-là f n'est pas dérivable en 0. بالطبيعة فعندنا question 6 باش نخدموه على ال suite تابع l'exercice هذا. Donc, je remplace f de x par l'expression تاعها, donc limite lorsque x tend vers 0 plus, donc f de x هي x moins 1 sur x racine carrée de x plus 1. Donc, moins f de 0, donc باش نحسبوا oralement f de 0, donc pour x égale à 0, donc لهنا 0, باش تقعد لي لهنا 0, 0 moins 1, donc باش نلقاو moins 1. Donc f de 0 égale moins 1. Donc عندي moins moins 1 تولي plus 1. Sur x moins 0, sur x. Donc on va calculer cette limite. Donc كالعادة كي تعوض x بال zéro من هنا باش تلقى ديما forme indéterminée. Donc لهنا باش نحيو l'indétermination. Donc شنو نجمو نعملو لهنا؟ شنو نعملو انيس؟ Donc لهنا je réduis au même dénominateur في الفوق في l'expression الفوقانية. Donc المقام لهنا المشترك هو x racine carrée de x plus 1. Donc نوحد المقامات. Donc ال x باش نضربها في ال x racine carrée de x plus 1. Donc باش نحطها الكلها في نفس الوقت على نفس المقام. Donc لهنا عندي moins 1 déjà موحده المقامات لهنا، وال1 هذه باش نضربها في ال x racine carrée de x plus 1. Donc plus x racine carrée de x plus 1. Le tout sur x. نجمو تخدمو معايا. Donc نلقى ال limite lorsque x tend vers 0 plus. Donc شوف لهنا، donc نعمل développement x carré racine carrée de x. Oui. X carré racine de x plus x. Plus x. On dit moins 1. Plus x racine carrée de x plus 1. Donc, le tout sur, normalement, on note sur x racine carrée de x fois l'inverse de x, fois 1 sur x. Maintenant, le tout sur x, facteur x racine carrée de x plus 1. Bien sûr لهنا كل ما تبدا عندك باش توحد المقامات ديما توحد المقامات قبل ما تعمل factorisation وقبل ما تضرب في ال conjugué. بالطبيعه نعرفوا les astuces تويكا كيفاش نحيو في ال trimestre الاولى déjà الكل خدمنا على les astuces كيفاش نحيو les différentes formes indéterminées pour chaque fonction ولا pour chaque type d'une fonction. قبل ما تطبق اي formule، مثلا كي تبدا عندك fonction بال racine carrée وانت تخدم lorsque x tend vers un réel، قلنا نضربوا نقسموا في ال conjugué. كي تبدا عندك fonction rationnelle وانا نخدم lorsque x tend vers un réel، لازمني نعمل factorisation. هذايا واضح. لكن قبل ما تعمل تطبق les astuces و les méthodes هذوما، لازم كي تبدا عندك توحيد مقامات وحد المقامات قبل ومن بعد تشوف. Donc لهنا عندي simplification moins 1 plus 1. باه شنو نعملوا لهنا؟ Donc باش نحيو ال forme indéterminée لازمني نلقى simplification. هذاك الحل ديما نعملوا factorisation، والا تضرب وتقسم في ال conjugué، والا تاخذ ال monôme de plus haut degré الفوق ولا اللوطه. Donc نخدموا هذا الكل باش في الاخر بالكل نلقاو une simplification. Donc لهنا في المقام عندي x، الفوق لازمني نلقى x نخرجها pour simplifier par x. Donc الفوق déjà فما x en facteur، x carré racine de x plus x plus x racine de x. Donc je نخرج en facteur x. Donc x en facteur باش تقعد لي x racine carrée de x. شو نجم نخرج x racine carrée de x؟ زايد هي بيدها خاطر نحن معناتها on veut simplifier avec l'x اللي في المقام. معناتها حتى كي تخرج الفوق x racine de x tu vas simplifier par x، هكا هو ال racine de x باش تقعد. معناتها كي باها كي بلاش، تخليها لبرا تحطها لبرا تخليها لداخل c'est كيف كيف. Donc تقعد لي لهنا plus 1 ومن هنا plus racine carrée de x. Donc le tout sur X facteur x racine carrée de x plus 1. Voilà, تويكا je simplifie par x. Une fois j'ai simplifié في ال limite, une fois لقيت simplification, اتاكد مليار بالمية انه ال forme indéterminée n'existe plus, تنحات. Donc تويكا باش نعاود نكتبها من غير x. Donc باش تقعد x racine carrée de x plus 1 plus racine carrée de x, le tout sur x racine carrée de x plus 1. راه نعوضو تو x par 1 تو نلقاو la forme indéterminée تنحات. Donc هذه 0 plus 1 plus 0 تقعد لي 1، واللوطه عندي 0 plus 1 1، donc نلقى 1 sur 1. لقينا في الاخر un nombre fini. واضح؟ Donc limite lorsque x tend vers 0 plus de f de x moins f de 0 sur x moins 0، لقيناه un nombre fini اللي هو 1، وال 1 هذه تمثل f prime droite de 0. Donc في ال conclusion نقول que f est dérivable à droite en 0. وديما في ال conclusion كي تقول f dérivable en a، تذكر ال nombre dérivé في ال a قداش، تذكروا ديما في ال conclusion خاطر peut-être نجمو نخدمو بهم بعديك. Donc f prime droite خاطر نخدم à droite en 0 égal 1 هو ال nombre fini. كان لقيت مثلا égal plus ولا moins l'infini، ال conclusion donc f n'est pas dérivable à droite en 0. Donc f prime droite de 0 في الحاله هذه n'existe pas خاطر f n'est pas dérivable. به question B, on va interpréter géométriquement le résultat هذا. Donc كي تعود ال fonction dérivable à droite شنو نلقى؟ كي تعود ال fonction تاعي dérivable à droite والا dérivable à gauche en un point، dans ce cas-là شنو نلقى graphiquement؟ نلقى une demi-tangente. Une demi-tangente ولا؟ نعم؟ كي تبدا اي demi-tangente تولي horizontale. لا ماهيش horizontale. علاش horizontale؟ وقتاش تكون horizontale؟ كي نلقى ال nombre dérivé égal à zéro. Horizontale وقت اللي dérivée s'annule. Déjà باش نرجع لها بعديك remarque. Donc لهنا كي تعود ال fonction تاعي dérivable à droite en a، donc au point d'abscisse A باش نلقى une demi-tangente oblique ماهيش horizontale. كي تبدا ال fonction dérivable à gauche en A كيف كيف فما une demi-tangente oblique. كي تبدا ال fonction n'est pas dérivable، كي تبدا ساعه dérivable en A في ال point كامل، في الحاله هذه فما toute une tangente ماهيش demi-tangente كامله. Donc باش نرجع لهم شويه اخر les remarques هذوما. Donc, la fonction تاعي elle est dérivable à droite en 0. Maintenant, la courbe C de f, ça met C déjà, elle admet, donc elle admet au point d'abscisse 0, oui, la dérivabilité, ça met par exemple A, d'abscisse 0 est d'ordonnée f de 0, f de 0, حسبناه moins 1, une demi-tangente, d'équation. Donc, ça met une demi-tangente, ça met delta. Donc, ça met delta d'équation y égale, la formule, la définition de la demi-tangente, f' droite de 0, au point d'abscisse 0, fois x moins 0, plus f de 0. Donc, delta d'équation y égale f' droite de 0 هي résultat لقيتها نتاع limite هي 1، donc 1 fois x plus f de 0, f de 0 لقيناها قبيليك moins 1, donc moins 1. Donc نلقى delta d'équation y égale x moins 1. باهي، donc l'équation هذه نتاع demi-tangente شنو نستحقوا لها من بعديك pour tracer la courbe. تو نرجعوا لها ال courbe ونقول لكم شنو هما الحاجات اللي لازمنا نصوروهم كي باش pour tracer une courbe. باهي، donc باش نعمل une petite remarque لهنا. Bien sûr لهنا وقت اللي تعود كان جات مثلا ال fonction تاعنا dérivable à gauche en zéro، donc لهنا باش نلقاو la même demi-tangente، لكن في عوض f prime droite de zéro تولي f prime gauche، هذاك اللي يتبدل. كي تعود ال fonction dérivable en zéro معناتها à droite يا gauche في الزوز dérivable في ال point كامل zéro، donc نفس l'équation نتاع ال tangente لكن هنا تولي f prime de zéro برك، لا droite لا gauche. كي تعود ال fonction n'est pas dérivable en a، شنو نلقوا في الحالة هذه؟ demi-tangente وتشوف dirigée vers haut ولا لا. Donc كي تبدا عندي f n'est pas dérivable en a، شنو نلقاو dans ce cas؟ Donc dans ce cas, la courbe C de f, elle admet au point, par exemple, نسميه M, de coordonnées A, f de A, une tangente شنو نوعها؟ كي تعود n'est pas dérivable en A. Verticale. Verticale. D'équation x égale à a. Donc, في حالة واحدة تكون عندي tangente verticale كي تكون ال fonction n'est pas dérivable en a. هذه هي الأولى. اثنين، كي نلقى f prime de a égale à 0، معناتها f تكون dérivable en a وال nombre dérivé 0. معناتها كال limite هذيك lorsque x tend vers a de f de x moins f de a sur x moins a نلقاوها 0. في الحالة هذيا la courbe C admet au point de coordonnées, في نفس le point de coordonnées A, F de A, une tangente horizontale. Donc, نلقاو tangente horizontale وقت اللي تبدا dérivée s'annule. راح ناخذ exemple. ناخذ par exemple cette courbe. Donc l'objectif مانيش نطلع les équations تاع les tangentes وكل شيء، juste لهنا باش نرجعوا شوية وقتاش ال fonction تكون dérivable وقتاش لا. Donc par exemple لهنا، donc باش ناخذ لهنا O I J مثلا لهنا في ال point 2 2 de coordonnées 2 2 عندي demi عندي tangente horizontale. Par exemple هنا في ال point de coordonnées moins 3 0 عندي tangente verticale. وما نعرفش مثلا في ال point هذايا مثلا عندي une tangente oblique مثلا هكا. هذوما les trois cas déjà، يا اما تلقى tangente oblique يا اما horizontale يا اما verticale. Donc نقول tangente نجم زاد تلقى des demi-tangentes، اما في ال calcul معناتها في باش نطلعوا les résultats graphiquement ما تاثرش الحكاية. Par exemple باش تكون عندي fonction هكا هكا ومن بعديك نجي منا هذايا il représente par exemple un point d'inflexion، le point هذايا I، حاجتي بال tangente عندي point B وعندي un point A، عندي 3 points. Donc في les 3 points A, B et I عندي 3 tangentes de type différent. في ال point A عندي une demi-tangente verticale، في ال point B عندي une tangente horizontale، وفي ال point I عندي une tangente oblique. باهي لهنا comment déterminer le domaine de dérivabilité de f à partir de ces tangentes et ces demi-tangentes. وقتاش ال fonction تاعي ما تكونش dérivable؟ قلنا في حاله واحدة كي تبدا عندي une tangente والا une demi-tangente verticale. Donc لهنا في ال point A معناتها في ال point d'abscisse moins 3 عندي une demi-tangente verticale. Donc au point A voilà au point A عندي tangente ولا demi-tangente، قلت لك ما تاثرش في ال interprétation، عندي demi-tangente verticale. Donc لهنا وحدي لازمني نفهم انه f n'est pas dérivable في ال point d'abscisse A اللي هو moins 3. Donc f n'est pas dérivable en moins 3. Donc بالطبيعة لهنا ينجم يسالنا par exemple لهنا على ال limite lorsque x tend vers moins 3، ينجم يسالنا question يقول لي calculer la limite lorsque x tend vers moins 3 de f de x sur x plus 3. علاش لهنا خذيت f de x sur x plus 3؟ خاطر لهنا هذايا عبارة ك taux d'accroissement، هذاك ال rapport f de x moins f de a sur x moins a. معناتها كي باش نكتبوا autrement، هذايا باش نلقى limite lorsque x tend vers moins 3 de f de x moins f de moins 3. F de moins 3 هي 0، عبارة moins 0، ما تبدل حتى شيء، sur x le plus 3 باش نردها moins moins 3. هذه ماهيش ال formule نتاع dérivabilité de f au point d'abscisse moins 3 en moins 3؟ هي بيدها. Or f لقيناها n'est pas dérivable en moins 3, en moins 3 plus déjà. كي باش تسالني، خاطر في ال partie gauche ما عنديش، عندي ال courbe موجودة في ال partie droite بعد ال moins 3، donc en moins 3 plus. Donc قداش باش تكون هنا ال limite؟ Plus l'infini. يا plus يا moins l'infini. باش تكون l'infini خاطر f n'est pas dérivable. كي تعود ال f dérivable باش نلقاو ال limite هذه finie. Or لهنا f n'est pas dérivable en moins 3 والا à droite en moins 3، donc لهنا باش نلقى l'infini. كيفاش نعرفوا plus ولا moins؟ Donc لهنا نخدم في ال moins 3 plus، عندي plus وال demi-tangente dirigée vers le haut، donc عبارة عندي plus في plus vers le haut نحسبها plus، تولي plus, plus l'infini. كان جات مثلا demi-tangente dirigée vers le bas تولي plus fois moins, moins l'infini. Désolé، صوتي مازال مبحاح من les faits نتاع به. واضحة هذه؟ Donc l'unique cas باش تعود ال fonction n'est pas dérivable كي يعطيني une tangente verticale لهنا في ال point d'abscisse B، معناتها في ال point B، معناتها في ال point d'abscisse 2 عندي une tangente horizontale، donc f elle est dérivable en 2. Donc لهنا au point B عطاني une tangente horizontale، donc f elle est dérivable. ديما نخدم على l'abscisse، dérivable في ال point d'abscisse B اللي هو 2، dérivable en 2. ولهنا كي يطلب مني par exemple de calculer f prime de 2، بعدين فما tangente horizontale، donc ال dérivée elle s'annule، f prime de 2 égale à 0. Ok. وفي justification, on doit toujours justifier. Surtout انيس قلت لي قبيليك راهو prof كم كبش برشا، نحى برشا des notes, des points في les notes خاطر ما صارتش des justifications. قلت لكم déjà في كل séance نذكرها الشيء هذا، اي résultat تكتبها في ال maths tu dois la justifier. Par exemple هنا كان قال لك احسب f prime de 2، تحط له égal 0، تكتب entre deux parenthèses car au point d'abscisse 2 والا car au point B la courbe C admet une tangente horizontale, tout simplement. نكملوا مع ال point I. Donc في ال point I عندنا une tangente oblique، معوشه، معناتها oblique معناتها معوش، لا هي verticale لا هي horizontale. عندي tangente oblique. كي تبدا عندي tangente oblique في ال point d'abscisse I، donc 2 3 4 5 6، معناتها في ال point en 6 la fonction elle est dérivable زاد، donc f dérivable en 6. كيما قلت لكم، l'unique cas باش تعود ال fonction n'est pas dérivable هي كي تبدا عندي une tangente verticale، البقية كلهم dérivables. Donc لهنا كي يطلب مني باش نحسب f prime de 6، وريتكم déjà deux méthodes: méthode purement graphique، فما méthode نطلعوا بها f prime de 6. كي نطلع ال pente، f prime de 6 هي ال pente نتاع ال tangente، معناتها تاخذ deux points qui appartiennent la tangente وتحسب ال pente a، ال a هي f prime de 6. Sinon une deuxième méthode باش تحسب f prime de 6، tu te places في ال point I، تمشي avec un pas égal à 1 vers، بالطبيعة en avant، القدام ديما ديما plus 1، ومن بعديك نهبطوا لل tangente. Donc الهبطه بقداش صارت لل tangente؟ صارت هبطنا اللوطه، donc ال résultat باش تكون négatif اللوطه، خاطر كان جات الفوق positif. Donc هبطنا presque une unité وشويه، قولوا presque 1,2. Donc f prime de 6 باش تكون moins 1,2. هذه méthode simple purement graphique. علاش؟ خاطر ال coefficient directeur نتاع ال tangente هو 1، ال vecteur directeur نتاع ال tangente عنده coefficient 1 وعنده f prime de a. Donc نحن ديما نمشيو ب 1 على اليمين plus 1، ومن بعديك نهبط ولا نطلع لل tangente. الطلعة ولا الهبطه تمثل f prime de a. ريتو الهبطه هذيك تمثل f prime de 6 اللي هي moins 1,2 presque. Sinon كيما قلت لك، فما une deuxième méthode انك تطلع l'équation cartésienne نتاع ال tangente. ما معناتها مش مهم انك تطلعها كاملة l'équation cartésienne، يكفي انك تطلع ال pente A، تاخذ deux points qui appartiennent لل tangente، تطلع ال pente A. ال pente A باش تكون هي بيدا f prime de a. واضح؟ به، donc نرجعوا لل exercice. فما حاجة مش واضحة اسالوني. Donc قبيليك اش لقينا؟ قبيليك عملنا، طلعنا l'équation delta، بينا que f est dérivable à droite en zéro، وطلعنا l'équation delta. Delta هي l'équation de la tangente à la courbe C de f au point d'abscisse zéro. لقيناها y égale x moins 1، كان مانيش غلط، x moins 1 normalement صحيحه، x moins 1، x moins 1، voilà الاخرى بالكل. به، في ال question c، question 1 c، طلب منا d'étudier la position relative de la courbe C et de la droite delta. Donc pour étudier la position relative entre une courbe et une droite، شنو نعملوا؟ نعملوا la différence entre f de x et y. F de x est l'équation de la tangente y. Donc, معناتها f de x moins x moins 1. Donc, إذا كانت ال différence هذه لقيناها positive، donc la courbe de f باش تكون فوق ال delta، au-dessus de delta. إذا كانت ال différence نلقاوها négative، dans ce cas-là la courbe de f باش تكون au-dessous de delta. Bien sûr، إذا كانت تحسب f de x moins y وتلقى ال signe نتاعها non constant، dans ce cas-là لازمك تعمل un tableau de signe. Donc on va calculer f de x moins y. Donc f de x هي x moins 1 sur x racine carrée de x plus 1. Donc نحيو les parenthèses لهنا pour simplifier par x. Moins x plus 1. Donc on simplifie par x. Donc باش تقعد لي 1. Donc 1 نسبق ال 1 قبل، 1 moins 1 sur x racine carrée de x plus 1. ما نجمو نطلعوها لهنا ولا لا؟ نجمو نطلعو ال signe ولا لا؟ Déjà فما شكون بعث لي وقتها الجمعة اللي فاتت، لا اللي قبلها، حاجة تشبه لهذيا، قال لي هذيا elle est positive. Positive خاطر 1 اكبر من l'inverse نتاع x racine carrée de x plus 1. وقتاش تكون 1 اكبر؟ وقتاش 1 اكبر من 1 sur a؟ وقت اللي ال a يكون اكبر من 1. Sinon ما نجمش نعرف ال signe. Donc لهنا ما نجمش puisque x appartient ل 0 plus l'infini. Donc نوحدوا المقامات. Donc je نلقى x racine carrée de x plus 1 bien sûr le tout sur x racine carrée de x plus 1 moins 1. Bon لهنا نجمناش. Donc simplification par 1 باش تقعد لي x racine carrée de x. لهنا نجمو، سامحني، خاطر ال x positif، خاطر عندي plus 1، donc هذه الكلها اكبر من 1. ريتوها؟ المقام الكل اكبر من 1 خاطر x racine carrée de x positif، عدد positif كي تزيدو 1 يقعد اكبر من 1. Donc 1 sur un réel اللي يكون supérieur 1 ديما باش يكون اصغر من 1. Donc نجم لهنا directement تحط ال résultat positif car x racine carrée de x plus 1 supérieur strictement à 1. Donc 1 est supérieur strictement à 1 sur x racine carrée de x plus 1. Sinon توحد المقامات زادت باش تكون صحيحة. Déjà واضحة لهنا. L'expression اللي لقيناها هذيا elle est strictement positive. OK؟ Ou égal puisque x نجم تاخذ valeur 0. Donc la racine carrée elle est toujours positive, x appartient à 0 plus l'infini, المقام positif, donc elle est supérieure ou égale à 0. Donc f de x moins y positif. Donc la courbe C de f est au-dessus فوق droite delta اللي عندها équation y égale à x moins 1. Donc c'est au-dessus de delta. Donc les résultats هذوما الكلهم باش نستحقوهم بعديك pour tracer la courbe de f. باهي question 2 a. Donc, montrer que C admet une asymptote oblique D. Donc, déjà, لهنا باش تكون C عندها une asymptote oblique، اش مستنسين نعملو؟ اش مستنسين نعملو باش نبينو qu'une courbe admet une asymptote oblique؟ مستنسين نمشيو ب des étapes. Bien, هذه la première méthode. Donc, كي نحسبوا limite de f en l'infini نلقاها l'infini. Dans ce cas-là, نعرفوا لازمنا نتعداو لل calcul نتاع limite de f de x sur x lorsque x tend vers l'infini. باهي، اذا كان نلقاو ال limite هذه a ونحسب ال limite de f de x moins a x في نفس ال voisinage plus ولا moins l'infini نلقى un réel b. Dans ce cas-là, on déduit que y égale à ax plus b est une asymptote oblique à C au voisinage de l'infini. Donc, هذه méthode qui معناتها toujours توصلني، ديما توصلني. Donc, ال méthode هذه تقول لنا من الاول لازم ال limite de f en l'infini égale l'infini. Déjà كي تحسب ال limite de f في ال plus l'infini، خاطر ما فما شيء au voisinage de moins l'infini. Lorsque x tend vers plus l'infini باش تلقاها plus l'infini. X tend vers plus l'infini, المقام هذايا tend vers plus l'infini, 1 sur l'infini 0. باش تلقى plus l'infini moins 0 معناتها plus l'infini. باهي. Normalement تنجم تخمم تقول مادام limite de f plus l'infini égale plus l'infini, donc نجيو نحسب limite de f de x sur x. باش نلقى un réel a، بعديك نعمل limite f de x moins a fois x باش نلقى un deuxième réel b. Donc je déduis que y égale à ax plus b, c'est une asymptote oblique. نجم تفكر بالطريقة هذه، لكن لهنا نجم نفكروا بطريقة أسهل. Donc باش نكتب ال fonction تاعي قبل x moins 1 sur x racine carrée de x plus 1. باهي، كي تعود عندك une fonction f مكتوبة sous la forme ax plus b، معناتها équation affine ولا fonction affine، معناتها équation d'une droite plus une deuxième fonction g de x. وقت اللي g de x elle tend vers 0 lorsque x tend vers l'infini en général, plus ولا moins l'infini، انت وين تخت؟ اش معناها؟ معناتها كي تعمل f de x moins entre parenthèses ax plus b باش تلقاه 0 en limite. Limite de f de x moins ax plus b égale à une fonction qui tend vers 0. هذه déjà la définition de l'asymptote oblique. Donc وقتاش y égale à ax plus b تكون asymptote oblique؟ À la courbe C de f au voisinage de l'infini. وقتاش؟ كي تبدا limite lorsque x tend vers ce voisinage l'infini de f de x moins ax plus b égale 0. هذه déjà la deuxième méthode pour trouver une asymptote oblique. هذه la première méthode, هذه la deuxième méthode. هذه كما قلت لك يا اما هو déjà يسالك يقول لك montrer par exemple que y égale 2x moins 1 est une asymptote oblique. Donc تطبق directement cette formule. والا نجمو نطلعوها وحدنا l'équation تاع l'asymptote oblique اذا كانت تعود ال f مكتوبه sous cette façon. Fonction affine plus une fonction qui tend vers 0. لهنا déjà عندنا ال x c'est une fonction affine. ال a هي 1 وال b 0. وال fonction هذه g de x moins 1 sur x racine carrée de x plus 1 وقت اللي x tend vers plus l'infini, elle tend vers 0, 1 sur l'infini 0. Donc نستنتجو que y égale à x est une asymptote oblique. واضحة؟ باهي، donc باش نفسروها لهنا، donc عندي f de x égale à x moins 1 sur x racine carrée de x plus 1. Donc لهنا, on va calculer la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x moins x. Donc, كي نعمل f de x تهز x غاديك moins x باش تقعد لي moins 1, donc égale limite lorsque x tend vers plus l'infini moins 1. Sur x racine carrée de x plus 1. Donc, هذايا واضح x racine carrée de x, elle tend vers plus l'infini. Voilà. Plus l'infini plus 1, c'est plus l'infini. Un réel sur l'infini égale 0. Donc, لهنا, on déduit que سمينا D, que la droite D d'équation y égale à x est une asymptote oblique à la courbe C de f au voisinage de plus l'infini. Donc, لهنا directement, خاطر f de x مكتوبة sous la forme ax plus b plus une fonction qui tend vers 0. Sinon, إذا كان مدلي une autre fonction ما معناتها ax plus b ماهيش ظاهرة، وقال لي montrer que C admet une asymptote oblique من غير ما عطاني l'équation تاع l'asymptote oblique، وقتها نوليو نخدمو بال méthode الاولى. وقتها لازمني je vérifie que la limite de f en l'infini نلقاها l'infini، نحسب limite de f de x sur x لازم نلقاها un réel différent de 0، خاطر وقت اللي هذه تكون 0 تولي branche parabolique de direction l'axe des abscisses OI. بعديك نحسب limite f de x moins x نلقاها b. Donc نستنتج que la droite d'équation y égale à x plus b égale est une asymptote oblique. Même لهنا حتى كي تجربوها وحدكم، احسب ال limite في ال plus l'infini de f de x sur x، وسع بالك واحسب، تو تلقاه égal 1. وبعد احسب ال limite de f de x moins x، تو تلقاه 0. Donc 1 fois x plus 0 معناتها y égale à x, c'est une asymptote oblique. طبيعة لهنا نخدمو avec une méthode plus simple. به question 2b، كالعادة كيما عملنا في ال 1c, on va étudier la position relative de la courbe C et de la droite D. Donc باش نعملو différence entre f de x et y. Y نتاع droite D. Ok? Donc كان différence positive, donc la courbe C est au-dessus de D, sinon la courbe C تولي au-dessous de D. Donc f de x هي x moins 1 sur x racine carrée de x plus 1. Donc نحي منها y اللي هي x, donc y égale à x. Donc je simplifie par x. Donc باش تقعد لي moins 1 sur x racine carrée de x plus 1. Donc لهنا لقينا حاجة négative, لقينا une expression strictement négative. Donc هذا الكل positif avec un signe moins négatif. Donc la courbe C est au-dessous تحت droite D. كيف كيف ال résultat هذايا باش نستعملوهم بعديكا pour tracer la courbe C de F. Bon. به قبل ما نصوروا ال courbe de F, on va étudier les variations de la fonction F. Donc question 3. Donc pour étudier les variations d'une fonction, أول حاجة لازم يكون عندي domaine de définition, de continuité, de dérivabilité de f. بعديك نحسب f prime de x, dérivée de f, fonction dérivée de f. نشوف ال signe de f prime de x. Si f prime positif, alors f est croissante. Si f prime négatif, donc f décroissante. نعمل les variations في tableau de variation ونعمل calcul نتاع les limites aux bornes. Donc, je justifie le domaine de définition, de continuité et de dérivabilité de f. Donc, déjà, في 0, f, elle est définie. Bien sûr, elle est continue. Cette fonction, elle est continue en 0. F لقيناها dérivable à droite en 0. Donc, في 0 ما فماش مشكل في ال dérivabilité. OK? Donc, f dérivable à droite en 0. Donc, f dérivable dans tout l'intervalle 0 plus l'infini. Donc, on va justifier le domaine de dérivabilité, de continuité, de définition de f, مش directement, étape par étape. Donc, f مكتوبة sous la forme d'une somme de deux fonctions. Donc, نبداو بال fonction الأولى x. Donc, x associe x. X associe x, c'est une fonction polynôme. Donc, elle est définie, continue et dérivable sur tout R. Définie, continue et dérivable sur R. Bien sûr, نحن نخدموا uniquement في l'intervalle 0 plus l'infini. Donc, مادامها définie, continue et dérivable sur R, donc en particulier, elle est définie, continue et dérivable sur 0 plus l'infini. Donc, هذا concernant la fonction الأولى. الثانية 1 sur x racine carrée de x plus 1. Donc, باش نبدا بال dénominateur نتاع ال fonction الثانية. X racine carrée de x plus 1. Donc, لهنا باش تكون ال fonction هذه définie, continue et dérivable, لازم ال x تكون supérieur à 0. Donc déjà x appartient à 0 plus l'infini. Donc l'inverse نتاعها, donc x associe 1 sur x racine carrée de x plus 1, elle est définie, continue ou dérivable sur 0 plus l'infini. لهنا سكرتو 0 خاطر ال fonction f بيناها dérivable en 0 والمقام il est toujours différent de 0. خاطر هنا عندي عدد positif زدتو 1, donc بعدت من 0. Donc لهنا ال fonction تاعنا c'est la somme de deux fonctions. Donc f est la somme. On doit toujours justifier. ما نصبوهاش directement, surtout في الباك الاخر. ما نقولوش f définie, continue et dérivable sur 0 plus l'infini ونتعدى. On doit justifier. Donc f est la somme de deux fonctions. Définie, continue et dérivable sur 0 plus l'infini. Donc, نعرفوا la somme تاع deux fonctions surtout dérivables حاجتي خاطر باش نحسب f' de x. La somme de deux fonctions dérivables sur i est une fonction dérivable sur i. Donc f, elle est bien définie, continue et dérivable sur 0 plus l'infini. Voilà, هذه une justification. المفيد تعمل له justification باش يقبل لك ال résultat نتاعك. Donc علاش خدمنا هذايا؟ خدمنا هذايا خاطر on doit calculer f' de x. و f' de x n'existe que si la fonction تكون dérivable. Donc كي تنسى كلمة définie و continue وتحط كان كلمة dérivable يحسبها لك صحيحة زاد. خاطر حاجتنا surtout dérivable. Donc on a justifié que f est dérivable sur 0 fermé plus l'infini. Donc, et pour tout x, pour la rédaction هذايا, et pour tout x appartient le 0 plus l'infini, on calcule f' de x. نحسبوا f' de x. Donc نحسبوا dérivée de f وحاجتي بال signe نتاع f'. ما حاجتيش بال expression de f', حاجتي بال signe. Donc باش نعملوا dérivée نتاع x moins 1 sur x racine carrée de x plus 1. باهي. Donc dérivée نتاع ال somme هي la somme des dérivées. Donc dérivée نتاع x هي 1 moins. Donc لهنا عندي une expression qui s'écrit sous la forme 1 sur f عبارة. Donc dérivée de 1 sur f هي moins f' sur f puissance 2. Donc je dérive dénominateur, le tout sur le dénominateur puissance 2. Bon, باش نخدمها واحدة واحدة هنا خاطر عندي une autre formule à appliquer sur la dérivée. Donc 1 sur المقام. Donc نعمل dérivée. Donc moins. Donc moins في moins تولي plus. خاطر moins نتاع ال formule تولي moins في moins plus. Donc plus. Donc نعمل dérivée نتاع dénominateur sur x racine carrée de x plus 1 au carré. طبيعة dérivée تحاولوا انكم تخدموها واحدة واحدة surtout في التويك. من بعديك بالطبيعة كي نوصلوا surtout لل log وال exponentielle نولوا déjà مستانسين بها. ما تويكا حاولوا ما تغلطوش في ال dérivée، خدموها خطوة بخطوة. Donc عندي une deuxième formule هنا نتاع dérivée. عندي x racine carrée de x produit نتاع deux fonctions. ردوا بالنا ما تعملش ال dérivée نتاع x وحدها وال dérivée نتاع ال racine وحده. Donc لهنا u fois v ولا f fois g. Donc ال dérivée نتاع f fois g. Donc نعمل f prime fois g plus تقلب العكس g prime fois f. باهي. Donc عندي 1 plus هاي لهنا باش نعملها tout là. Donc F fois G، x fois racine carrée de x. ال f هي x لهنا في القاعده، وال g هي racine carrée de x. Donc باش نعمل ال dérivée نتاع ال x اللي هي 1، 1 زايد في الضرب، fois g fois racine carrée de x، تقعد racine carrée de x، plus dérivée نتاع g. Dérivée نتاع racine carrée de x par définition هو 1 sur 2 racine carrée de x fois f fois x، plus dérivée نتاع 1، dérivée نتاع constante 0. Donc sur x racine carrée de x plus 1 au carré. Donc شنو باش نلقاو؟ Donc لهنا في ال dénominateur امور واضحه، il est positif، donc ما نمسوش ال dénominateur خاطرو positif déjà، puissance 2. باهي، الفوق عندي 1 plus donc racine carrée de x plus 1 sur 2 racine carrée de x fois x. Donc لهنا باش نوحدوا المقامات الكل sur 2 racine carrée de x. Ok. Donc le 1 هي 2 racine carrée de x sur 2 racine carrée de x plus ال racine carrée de x نضربه في 2 racine carrée de x، donc نلقى 2x plus 1 fois x معناتها plus x. Donc نلقى 2 racine carrée de x plus 3x لهنا عملنا faute كبيرة. شبين فايقني حد بالله يا جماعة؟ يا جماعة، عملنا faute grave لهنا. Bac maths رانا، علاه ما فايقني حد؟ ال un هذيا وحدها مسيبة، ماهيش تابعة هذيا. Donc نرجع لهنا باش ناخذ l'espace. Un plus، ردوا بالنا بالله، un هذيا مسيبة وحدها. Donc لهنا x racine carrée de x plus 1 au carré. Donc, je dérive x fois racine carrée de x. Dérivée نتاع 1 nul, 0, constante. Donc, f fois g, f prime. Donc, dérivée نتاع x 1 fois racine carrée de x. Donc, entre racine carrée de x. Plus, dérivée نتاع racine carrée de x هي 1 sur 2 racine carrée de x. Fois f fois x. Plus dérivée نتاع 1 0. Donc, ال un هذه تقعد وحدها. بلي دخلناها déjà في توحيد المقامات. Donc, 1 plus. Donc, نحط لهنا x racine carrée de x plus 1 le tout au carré. Donc, نوحد المقامات juste لهنا. Donc, x racine carrée de x باش نضربها في 2 racine carrée de x. Donc, المقام هو 2 racine carrée de x. Donc, racine de x fois 2 racine de x نلقى 2x. Plus 1 fois x plus x. Voilà. Donc, ظهر déjà signe. Donc, 2x plus x, 3x. Sur 2 racines carrées de x fois x racine carrée de x plus 1 au carré. بلي فما الصوت نتاع ميكرو قاعد يعمل في الحس. Donc شنو هو ال signe de f prime de x لهنا؟ Donc f prime de x elle est strictement positive. واضح؟ Puisque x appartient à 0 plus l'infini. Donc, quel que soit x appartient à 0 plus l'infini. Donc, dérivée لقيناها positif. Donc, باش نعاود نكتبها لهنا dérivée 1 plus 3x 1 plus 3x sur 2 racine carrée de x. Donc, dérivée, elle est positive ou égale. Elle s'annule en 0. سامحني، ما فماش ou égal. فما plus 1. Donc, 1 plus un réel positif. Donc, elle est strictement positive. Donc, dérivée ne s'annule pas لهنا. Strictement positif. Donc, quel que soit x appartient le 0 plus l'infini. Donc, لهنا, on déduit que f est strictement croissante sur tout le domaine 0 plus l'infini. Donc, on dresse le tableau de variation de f. Déjà هذه الحلقة الأخرى قبل ما نصوروا ال courbe. اخر حاجة نسحقوا قبل ما نصوروا ال courbe هو ال tableau de variation اللي باش يعطيني les variations تاع ال fonction تاعي. Donc la fonction f, elle est définie sur 0 plus l'infini. ردوا بالنا ديما كي يبدا ال domaine de définition ouvert مثلا في ال zéro نحط double barre في ال zéro. ال fonction تاعي زاده elle est dérivable en 0. Donc لهنا f prime de x, لهنا f de x. Sinon, إذا كان لقينا f n'est pas dérivable à droite en 0, نولو juste في ال partie نتاع f prime نحطو double barre. Donc لهنا ما فماش خاطر f, elle est dérivable en 0. Dérivable sur tout le domaine de définition. Donc f prime de x positif, donc f, elle est strictement croissante. Voilà. Donc لهنا f de 0 déjà خدمنا بها قبيليه في الاول بالكل وقت اللي عملنا dérivabilité de f en 0. F de 0 هي moins 1, déjà تعاود تحسبها moins 1, وال limite de f en plus l'infini égale plus l'infini. OK, donc هذه tend vers plus l'infini وهذه 0 plus l'infini. Donc la fonction f de x appartient à l'intervalle moins 1 plus l'infini. Moins 1 plus l'infini. Pour tout x appartient à 0 plus l'infini. باهي, on va tracer la courbe de f تويك. باهي, نحطوا قدامنا les données الكل. باش نصور ال courbe de f لازم نحط قدامي كل شيء اللي خدمته الكل. Donc نصور ساعة les deux axes. Donc ما نسحقش لهنا f définie sur 0 بركة plus l'infini, مش مشكل. نسحق لها juste في 0 plus l'infini. Donc هذه 0 هنا 1, donc i لهنا j. باهي, شنو هما les résultats اللي لقيناهم؟ لقينا une tangente au point d'abscisse 0 d'équation, لقيناها y وقتها x moins 1 هكاك, normalement x moins 1. Donc هذه لقيناها في ال point d'abscisse 0, معناتها لقيناها في ال point de coordonnées 0 moins 1. باهي, لقينا une deuxième tangente D. C'est pas une tangente, D, c'est une asymptote oblique. Donc l'asymptote oblique لقيناها y égale à x وقتها. Donc هذه au voisinage de plus l'infini. باهي, هذه tangente au point d'abscisse 0, معناتها في ال point de coordonnées 0 moins 1, و y égale à x, c'est une asymptote oblique au voisinage de plus l'infini. Bon, on va tracer ces deux droites. باهي, نبداو بال asymptote oblique y égale à x, donc simple y égale à x, هي la première bissectrice. Donc تتعدى من les points 0 0 1 1 2 2 3 3, les points هذوك. Donc ناخذ couleur اخر وحاجتي بها uniquement au voisinage de plus l'infini كهو. Donc هذايا y égale à x. باهي, عندي y égale à x moins 1, une tangente au point d'abscisse 0. Donc, pour tracer cette courbe, ناخذ deux points quelconques, cette droite ناخذ deux points quelconques. Chaque point بالطبيعة عنده deux coordonnées x et y. Par exemple, pour x égale à 0, باش نلقى y égale moins 1. Donc, le point de coordonnées 0 moins 1 لهنا. Par exemple, pour x égale à 1, 1 moins 1, باش نلقى y 0. Donc, deuxième point de coordonnées 1, 0. Donc, c'est une demi-tangente au point d'abscisse 0. معناتها في ال point ما نعرفش ما سميناهش قبيلك، سموه par exemple I اللي هو هذا. Donc demi-tangente هذه حاجتي بها uniquement في ال point I، معناتها مش لازم تصور لي droite كامله، لا، juste une demi-tangente au voisinage de I. Par exemple باش تكون هكا تربط الزنيقات هذوما، نقف لهنا يكفي. Demi-tangente هذيا باش تكون مماس لل courbe juste في ال point I، حاجتي بها juste في ال point I والسلام. Ça y est. Donc اش عندي لهنا؟ Déjà شلقينا قبيليكا وقت اللي عملنا ال position relative بين la courbe C و droite delta, droite delta, voilà la demi-tangente الاولى لقينا C au-dessus de delta, donc C باش تكون فوق الدلتا، هذه delta. ولقينا زاد C au-dessous de l'asymptote oblique، تحت l'asymptote oblique. Donc ال C فوق الدلتا وتحت l'asymptote oblique. Donc ال C، la courbe de f باش تخرج من ال point de coordonnées 0 moins 1، وين فما une demi-tangente oblique. باش تخرج من ال point هذايا، باش تمشي vers plus l'infini، تتبع l'asymptote oblique. Elle est strictement croissante. بالطبيعه ما نعرفوش لهنا وقتاش elle courbe l'axe des abscisses، OK؟ Sinon كان تحب نعملو remarque من بعد، elle coupe l'axe des abscisses في، معناتها ما نعرفش، في point d'abscisse alpha مثلا. يعني نجم يسالنا لهنا application sur le théorème des valeurs intermédiaires، وين s'annule معناتها f في ال point d'abscisse alpha. Bon، ما نجموش نعرفوا بالضبط، اما ما نعرفش، à peu près حسب ال courbe. Donc باش تكون par exemple لهنا، باش تكون هكا وباش نكملوا. Bon، c'est une allure، ما تنجمش تكون 100% بالضبط، كان logiciel نجم يخدمها بالضبط. باه، باش تخرج من ال point هذا، باش تمس la tangente في نقطه واحده اللي هو i، وباش تمشي في الاخر بالكل، باش تحاول تمس l'asymptote oblique، تحاول تقرب لها اما ما تمسهاش. Donc هذه la courbe C de f. Bon، ال remarque تاع الالفا نرجع لها بعد ما نعملوا ال bijection. باهي، déjà لهنا قلت لكم قبل concernant ال barème اللي ينوتيو بيه ال courbe نتاع ال fonction هذايا، كي تصور له l'allure بركه تاخذ 0.25، OK؟ Donc كي تصور ال demi-tangente هذايا تاخذ 0.25، كي تصور l'asymptote oblique تاخذ 0.25، كي تصور l'allure تاخذ 0.25. معناتها ال courbe هذايا على 0.75. معناتها تصور لهنا ما صورتش l'asymptote و tangente، juste صورت l'allure، لقيتها courbe croissante صورتها، باش تاخذ 0.25 sur 0.75. C'est important même حتى باش تسهل لك التصويره نتاع ال courbe، c'est important انك تصور les asymptotes نتاعك الكل و les tangentes نتاعك الكل. Donc زاد حاجه اخرى لهنا، واضح لهنا bien انه ال courbe C est au-dessus de delta، وزاد elle est au-dessous de y égale à x de D. واضح؟ Donc déjà نفس les résultats اللي لقيناهم من الاول. باهي، هذايا خلينا نهزو معايا باش من بعديك قلت لك نرجع نعمل remarque. باهي، donc هذه ال courbe نتاعنا اللي لقيناها، خلوها هكاكا. Donc نتعداو ل question 5. Montrer que f réalise une bijection. Donc, théorème de bijection, il est très simple في l'application تاعو. Donc, pour démontrer que f réalise une bijection d'un intervalle i sur son image f de i, on doit démontrer deux choses: que f est continu sur i et que f est strictement monotone sur i. زوز déjà مبينينهم. Donc, directement لهنا، on a, donc question A هذايا، on a f continu. Donc, هذه la première condition. Deuxième condition, strictement monotone. Donc, لهنا f, elle est strictement croissante. Donc, c'est bon. Donc, elle est strictement croissante. هذه la deuxième condition. Sur i اللي هو 0 plus l'infini, le domaine de f, 0 plus l'infini. Donc, directement, لهنا، donc f réalise une bijection. De 0 plus l'infini sur son image par f, sur f de 0 plus l'infini. Ben, f de 0 plus l'infini, donc f elle est croissante. Donc باش نبدا بال f de 0. Donc باش يكون f de 0. Monsieur, sur moins 1, moins. نعم. Moins 1 plus l'infini. اغزل اغزل اغزل. و déjà تصير في ال barème بالحق، يبدا الباك، نحكي على الباك، كي يبدا الباك سهل. كي يبدا الباك سهل يبداو راهم ينقصوا les correcteurs، بالحق يبداو ينقصوا على ابسط حاجه، المفيد ما تجيبش note عاليه. يبدا الباك سهل حلو. نحكي لهنا كي تحط له directement f de 0 plus l'infini égale moins 1 plus l'infini، فما risque انه ينقص لك حتى شوي. و déjà question كيما هكا ما يكون كان على 0.25 هو بطبيعته. Donc انت باش تخرج من كل مشكل حط له définition تاع l'image d'un intervalle. Donc لهنا عندي l'image نتاع l'intervalle 0 plus l'infini. La fonction f, elle est croissante. Donc je respecte l'ordre. Donc نعمل f de 0 من بعديك limite de f en plus l'infini. انا ما شفتش ال f تاع l'intervalle هذاك. حط له ال formule ومن بعديك من التابلو نتاعك حط النتيجه نتاعك. Donc f de 0 égale moins 1 و limite de f en plus l'infini égale plus l'infini. باهي. Donc اش معناتها f, elle réalise une bijection؟ شنو هي la conséquence نتاع ال résultat هذا؟ كي تعود une fonction réalise une bijection, par conséquent اش معناها؟ اش نلقاو؟ لازمكم ترتبوا افكاركم. لا معناتها الافكار، ال maths يعلمك ال logique، يعلمك كيفاش ترتب حياتك اصلا. Donc كي تلقى fonction bijective réalise une bijection, directement تعرف انه f admet une fonction réciproque. Déjà هذه ال conséquence تاع ال bijection، f admet une fonction réciproque. Déjà كي يسألك في question يقول لك montrer que f admet une fonction réciproque, notez f moins 1. Tu dois démontrer que f réalise une bijection. KO. Donc, f moins 1, oui, elle est définie. Sur quel intervalle elle est définie, f moins 1? Donc, f, elle est définie sur 0 plus l'infini. Donc, f moins 1, elle est définie sur f de 0 plus l'infini. F de 0 plus l'infini, le l'intervalle moins 1 plus l'infini. Donc, لهنا كي نحبوا نصوروا مثلا schéma général d'une fonction réciproque. Donc نقول عندي fonction f تخرج من 0 plus l'infini à valeur من 0 plus l'infini à valeur dans moins 1 plus l'infini, qui a tout x associe f de x, ceci est équivalent à f moins 1. Donc f moins 1 باش يكون ال domaine نتاعها moins 1 plus l'infini à valeur dans 0 plus l'infini. عبارة معناتها هي العكس نتاع f de x، هي العكس. Qui a tout y associe f moins 1 de y. Donc من هذوما الزوز كي نقول f de x égale à y, bien sûr avec x appartient le domaine de définition de f اللي هو 0 plus l'infini. Ceci est équivalent, donc f de x égale à y, donc نقلبوا تويكا، donc f moins 1 de y égale à x, oui. Avec y appartient le domaine de f moins 1 اللي هو moins 1 plus l'infini. هذا كيفاش نقروها ال fonction réciproque. مثلا قبيليك مثلا حسبنا f de 0، لقينا f de 0 égale moins 1، donc f moins 1 de moins 1 égale à 0. تقلب العكس، l'image يولي antécédent و l'antécédent يولي image. باهي باش نشوفوا quelques propriétés تويك. Remarque concernant cette fonction réciproque. Donc ça y est, تويك f, elle réalise une bijection de 0 plus l'infini sur 1 plus l'infini, puisque f continue strictement monotone. Donc f admet une fonction réciproque f moins 1. Donc la continuité de f moins 1. Donc نعرفوا que f, elle est continue sur 0 plus l'infini. Donc ال fonction f moins 1 وين باش تكون continue؟ Sur l'image de 0 plus l'infini par f. Sur f de 0 plus l'infini. اللي هو 1 plus l'infini. حاجة أخرى، conséquence ثانية، f لقيناها strictement croissante. Sur 0 plus l'infini. Donc f moins 1 كيفاش باش تكون؟ فما une propriété de cours تقول f et f moins 1 ont le même sens de variation, عندهم même sens de variation. Si f croissante, donc f moins 1 croissante. Si f décroissante, donc f moins 1 décroissante. لكن لهنا f croissante sur 0 plus l'infini, f moins 1 باش تقعد صحيح strictement croissante، لكن ما عادش sur 0 plus l'infini, sur 1 plus l'infini. Donc strictement croissante sur l'image de 0 plus l'infini par f. اللي هو 1 plus l'infini. ريتو في ال f moins 1 كل شيء يولي يتخدم على ال f de i. كل شيء في ال f يتخدم على ال i، في ال f moins 1 نولو نخدمو كل شيء sur f de i. باهي؟ باهي شنو اخر؟ شنو اخر؟ شنو اخر؟ باهي remarque اخرى لهنا كي نرجع لل tableau de variation de f. Une deuxième remarque. دخلت بعضها. ناخذ page أخرى. باش نعمل remarque concernant ال alpha هذيك نتاع قبيله، معناتها وين f s'annule. باهي donc supposons par exemple هنا عطاني question قال لي montrer que l'équation f de x égale à 0 admet une solution unique alpha qui appartient à tout le domaine de définition 0 plus l'infini. ردوا بالنا لهنا ما نجموش نطبقوا ال théorème des valeurs intermédiaires، خاطر ال théorème des valeurs intermédiaires ما نطبقوه كان ما تبدا alpha appartient à un intervalle borné. Borné معناتها intervalle a b، a et b les extrémités نتاع l'intervalle يكونوا deux réels. كي تبدا alpha appartient à un intervalle non borné en particulier تكون appartient لل domaine de définition الكل de f، وقتها نخدموا بال théorème de bijection. Donc باش نجاوب على ال question هذايا بال théorème de bijection، يكفي اني نقول que f réalise une bijection. لهنا déjà on a démontré ça, on a démontré que f réalise une bijection de 0 plus l'infini sur moins 1 plus l'infini. نكتبها donc f réalise une bijection، déjà بيناها، sinon تعاودوا تبينوها مرة أخرى. معناتها في صورة ما جاوبناش عليه ال question هذايا تعاودوا تخدموه من جديد. Donc de 0 plus l'infini sur moins 1 plus l'infini. هذه الحاجة الأولى، والحاجة الثانية لازمك تقول إنه 0 appartient لل intervalle image moins 1 plus l'infini et 0 appartient لل moins 1 plus l'infini. Voilà. حاجتين، f réalise une bijection و 0 appartient à l'intervalle image. Donc l'équation f de x égale à 0. ماذا جرى؟ Donc l'équation f de x égale à 0 admet une solution unique alpha qui appartient 0 plus l'infini. واضح؟ Théorème des valeurs intermédiaires نعاود بالله ما نطبقوه كان ما يمد لك alpha appartient intervalle a b. A et B sont deux réels finis. نجم تخدم بال théorème des valeurs intermédiaires. كي يبدا ال domaine وين appartient alpha فيه l'infini تخدم بال théorème de bijection. تبين من الاول que f réalise une bijection, c'est bon بيناه وتقول انه zéro appartient l'intervalle image. حاجه اخرى, supposons كان قال لك montrer que l'équation f de x égale à 2 مثلا admet une solution unique alpha dans 0 plus l'infini. ما نقولوش 2 نقول égal à k بصفه عامه, quel que soit k appartient à R. لازمك تقول واحد que f réalise une bijection de I sur f de I وتقول انه k appartient à l'intervalle image. معناتها مش بالضروره zéro, اي réel k appartient à l'intervalle image. مثلا لهنا f de x égale à 2 admet une solution unique. خاطر 2 appartient à l'intervalle moins 1 plus l'infini. Par contre, f de x égale moins 5 n'admet aucune solution, puisque moins 5 n'appartient pas à l'intervalle image. هذا الفرق بين l'application du théorème des valeurs intermédiaires و théorème de bijection pour démontrer qu'une équation admet une solution unique. به باش نرجع نهز ال courbe نستحق لها تويكا. به شفنا les différentes propriétés sur la fonction réciproque. Ok. Donc قلنا si f est continue sur i, alors f moins 1 est continue sur i. Si f strictement, donc f et f moins 1 عندهم même sens de variation. ال courbe تويك كيفاش نصور ال courbe de f moins 1 tout en sachant la courbe de f وقت اللي ند déjà عندي la courbe de f. يزها هذيك انا suivant suivant به هذايا ما نستحقولوش هذايا 0.75 هذه تتفسخ نرجع هاي به. Tracer la courbe, tracer dans le même repère OIJ la courbe C' de f-1. Donc, تقريبا شفنا les différentes propriétés نتاع ال fonction réciproque. فما juste propriété ما شفناهاش نرجعوا لها في remarque خاطر ما نجموش نطبقوها مع ال fonction هذه. به ال courbe توا d'une fonction réciproque كيفاش تصور؟ Donc كي تبدا déjà مصور ال courbe de f, déjà صورنا احنا ال courbe de f اللي بالك. Comment tracer la courbe de f-1? Donc, propriété تقول لهنا تقول انه ال courbe C de f et la courbe C de f-1 sont toujours symétriques par rapport à la première bissectrice y égale à x. Donc droite y égale à x هي droite تعدى من les carreaux نتاع ال repère نتاعي. Bon لهنا مش دار خاطر هبطت ال carreau لكن تعدى هذه y égale à x. هي droite تعدى من les points de coordonnées x x y égale à x. معناتها 0 0 1 1 2 2. Voilà. Donc لهنا déjà مصورينها. Première bissectrice هي بيدها l'asymptote oblique اللي بيناها قبيله هي بيدها. به باش نصوروا ال courbe de f moins 1. Donc هذه هي ال courbe de f الكحله. Donc بالاحمر باش نصور ال courbe de f moins 1. باهي كيف مش directement نجي نصور la courbe اللي تكون symétrique par rapport à y égale à x. Donc لازمني لهنا كي تبدا عندي des asymptotes وتبدا عندي des tangentes لازمني نبدلهم. En général كي تبدا عندي asymptote l'équation تاعها y égale à x plus b والا tangente l'équation تاعها y égale à x plus b. هذه صورتها نبدا في ال courbe de f. كي نصور توا ال courbe de f moins 1 اش قلنا نحن؟ قلنا ال courbe de f وال courbe de f moins 1 sont symétriques par rapport à y égale à x. معناتها ال x باش تولي y وال y تولي x في ال courbe de f moins 1. معناتها l'équation تاع ال droite هذيا باش تولي x égale a y plus b. تجي تعوض l'y بال x وتعوض ال x بال y في اي حاجه. Même حتى كي تبدا عندك مثلا une asymptote verticale x égale a باش تولي Horizontale y égale a، تعودنا ال x بال y. كي تبدا مثلا، voilà، كي تبدا عندي x égale a باش تردها y égale a. كي تبدا عندك asymptote horizontale y égale a، pour tracer la courbe de f moins 1 باش تولي verticale x égale a. كي يبدا عندك un point de coordonnées AB، le point هذايا باش يولي de coordonnées BA. ريت معناتها réciproque، عباره العكس، l'image يولي antécédent و l'antécédent تولي image، x تولي y وال y تولي x، كل شيء يتقلب. Par exemple قبيليكا بالنسبه ل l'asymptote oblique ما تتبدلش، خاطرها بطبيعتها y égale x، بطبيعتها la première bissectrice. بالنسبه للدلتا قبيليك لقيناها l'équation تاعها y، وصورناها déjà هذيك، y égale x moins 1. Donc لهنا في ال courbe de f moins 1 باش نولي نحكي على une deuxième tangente delta prime d'équation x égale y moins 1. ريتو y ولات x وال x ولات y. Donc نعملو traçage نتاع droite هذه. لهنا نبدا مثلا هنا pour y égale 0 باش نلقى x égale moins 1، et pour y égale 1، 1 moins 1 x نلقاها 0. Donc moins 1 0، à peu près, hein, moins 1, 0, ou 0, 1. Donc, pour tracer la demi-tangente الثانية باش تكون هكا، باش تكون parallèle déjà لل demi-tangente الأولى. هذه delta prime. واضح؟ باهي، le point هذايا I اللي هو de coordonnées 0 moins 1، في ال courbe de f moins 1 باش يولي un autre point I prime de coordonnées moins 1 0، déjà هذا. OK، voilà. Donc نعاود نبدلو les équations تاع les tangentes اللي عندي ونتاع les asymptotes اللي عندي بال méthode باللي معناتها en appliquant ces règles. ومن بعديك نعرفوا ان احنا انه f elle est croissante، donc f moins 1 عندها même sens de variation، donc f moins 1 باش تقعد كرواسونت. ونعرفوا انه CF و CF moins 1 زوز sont symétriques par rapport à la première bissectrice y égale x. Donc تويك نجم نصور la courbe de f moins 1. Déjà تنجم تاخذ des points particuliers، مثلا point هذايا، donc نصورها لهنا بالاخضر، مثلا le point هذايا تعمل له ال symétrique نتاعو par rapport à delta، تجي تعمل هنا projeter orthogonale sur delta، تاخذ نفس ال distance هذايا وتعاودها الفوق. Donc ال point هذا باش يولي لهنا، مثلا ال point هذا تعمل له ال projeter orthogonale sur la première bissectrice وتعاودوا تصوروا بنفس ال distance لهنا. OK، sinon directement هايك لهنا عندي une demi-tangente oblique، donc ال courbe باش تخرج من ال point هذايا باش تمشي حسب التقريب. Donc انا لهنا خاطر معوجه باش تكون figure، وباش تحاول تقرب l'asymptote oblique. Voilà. Donc, هذه ال courbe C' de f moins 1. Donc, y égale à x, elle représente une asymptote oblique pour C et pour C'. خاطرها نفسها la tangente، la première bissectrice y égale à x. واضح لنا؟ حسب تقريبا هاكم ال courbe بالاكحل وبالاخضر sont symétriques par rapport à y égale à x. اما نفس ال remarque بالله نتاع قبيله وقت اللي صورنا ال courbe de C، راك كي ما تصورش في ال courbe de f moins 1 la demi-tangente هذايا، كان عندك زاده des asymptotes اخرين ما قلبتهمش، راك ماكش باش تاخذ note ك كامل، راه باش ينقص لك. On doit respecter tout ça، les règles نتاعنا الكل. باهي، كان فما سؤال تفضل. باهي، هذا تقريبا كل شيء في ال fonction réciproque. قد حاجه بركه هي ال dérivabilité de f moins 1، شوفوها déjà وحدها في question. Bon، لهنا مشيت مع exercice اخر، donc باش نزيد page. باهي، لحظه واحده. باهي، نعاود نذكركم بال formule de la dérivabilité de la fonction réciproque، وباش نشوفوا deux astuces. Déjà ما نعرفش كان عملتوا طلة الكل على les vidéos الموجودين في ال compte نتاعكم، مفسره معناتها ال fonction réciproque avec des exemples واضحين. باهي، dérivabilité de la fonction réciproque، اش تقول ال formule؟ Donc لهنا مش كيما ال continuité. في ال continuité قلنا si f continue sur I، alors f moins 1 est continue sur f de I. Dérivabilité لا، مش directement si f dérivable sur I، alors f moins 1 dérivable sur f de I. مش ما تكفيش، فما une deuxième condition. Donc si f dérivable sur I، deuxième condition، si f' ne s'annule jamais sur I، si f' de x différent de 0 pour tout x appartient à I. هذه la deuxième condition. Elle est essentielle, nécessaire pour démontrer que f moins 1 est dérivable sur f de i. باهي، هذا الفرق بين ال continuité وبين ال dérivabilité. في ال continuité، si f continue sur I directement، alors f moins 1 est continue sur f de I. في ال domaine de dérivabilité لا، si f dérivable sur I plus f' de x différent de 0 pour tout x appartient à I، هذوما الزوز يعطونا f moins 1 est dérivable sur f de I. باهي، ومن بعديك une fois بينا f moins 1 dérivable sur f de I، donc نجم نحسب ال dérivée de f moins 1. Donc ال formule نتاع ال dérivée de f moins 1 هي 1 sur f' appliqué لل f moins 1 de x. باهي، خليها هكا، مش fois، هذايا appliqué، معناتها عباره f prime rond f moins 1 de x. باهي، نخلوها هذه déjà باش نخدموا بها شويه بعد. قبل ما نابليكيو ال théorème هذايا، فما question 5 c تابع ال dérivabilité، اما في point، مش sur، معناتها مش sur un intervalle. 5 c قال لي montrer que f moins 1 est dérivable en moins 1. Montrer que f moins 1 est dérivable en moins 1. Donc, نحن نعرفوا que f est défini sur 0 plus l'infini. و f moins 1 défini sur moins 1 plus l'infini. Donc, في l'extrémité moins 1, on va étudier la dérivabilité de f moins 1. هو باش نعملوا، باش نشوفوا si f moins 1 dérivable ou non في ال point d'abscisse moins 1، مستنسين نخدموا limite lorsque x tend vers moins 1 de f moins 1 de x moins f moins 1 de moins 1 sur x، خلينا نكتبها كيما هي، moins moins 1. هذه définition نتاع dérivabilité d'une fonction en un point. Juste لهنا ما عادش نخدموا بال f، باش نخدموا بال f moins 1. باهي، le problème لهنا اني ما عنديش l'expression de f moins 1 de x، ما عنديش. و même حتى في l'exercice ما قاليش طلع f moins 1 de x. هي فما méthode شوفوها من بعد dans une remarque. ما قاليش نطلعوا f moins 1 de x، خاطر c'est pas évident في l'exemple نتاع ال fonction نتاعنا ان نطلعوا f moins 1 de x، c'est pas évident. باهي، donc لهنا كيفاش نجم نخدم cette limite وانا ما عنديش f moins 1 de x؟ هاو كيفاش ديما اللي باش نخدمو توا يتخدم ديما de la même façon. Donc كي باش تحسب limite، وفي ال limite ما عندكش l'expression de f moins 1 de x، تجي f moins 1 de x posée y. Donc on pose y égale à f moins 1 de x. Donc, كي نقول y égale à f moins 1 de x، par définition de la fonction réciproque، معناتها f de y égale à x. C'est la définition de la fonction réciproque. باهي. Donc, f moins 1 de x هذايا باش نعوضها ب y. معناتها لهنا عبارة باش نعمل changement de variable في ال limite نتاعي. في عوض نخدم بال x، باش نولي نخدم avec une variable جديدة اللي هي y. Donc, pour x tend vers moins 1, ولا lorsque x tend vers moins 1, y, ال variable جديدة, elle tend vers, donc y tend vers f moins 1 de moins 1. شنو égal f moins 1 de moins 1؟ Bon, لهنا تنجم directement. نحن عندنا f de 0 قبيليك حسبنا f de 0 لقيناها moins 1. حسبنا f de 0 لقيناها égale moins 1. Donc f moins 1 de moins 1 égale à 0. تقلب. Donc car f de 0 égale à moins 1. Donc lorsque x tend vers moins 1, y باش تولي tend vers 0. Donc نرجع لل limite نتاعنا. Donc باش تولي limite lorsque y tend vers 0, f moins 1 de x بوزيناها y moins f moins 1 de moins 1 هي 0 sur x، وال moins 1 هذايا سامحني مش x عاد، حتى ما عادش لازم ال x تتنحى، لازم نخدم uniquement avec y، avec la variable، la nouvelle variable y. Donc ال x هي f de y qui posite y égale à f moins 1 de x, donc f de y égale à x تولي. Donc x هي f de y، وال moins 1 هذايا باش نبدلها ب f de 0. F de 0 égale moins 1. ديما بنفس الطريقة. De telle façon ان كي باش تعمل l'inverse، معناتها l'inverse نتاع هذه هي 1 sur f de y moins f de 0 sur y moins 0. هذه هي بيدا هذه، معناتها l'inverse نتاع f de y moins f de 0 sur y moins 0 هي y moins 0 sur f de y moins f de 0. C'est كيف كيف نفس ال fonction. Donc هذاك عملت 1 sur وقلبت. علاش؟ خاطر ولت لهنا عندي f de y moins f de 0 sur y moins 0 lorsque y tend vers 0 هي بيد هكا ال dérivabilité اللي خدمناها في ال question الاول، هي بيد f prime de 0. هي définition de la dérivabilité de f en 0 اللي هي f prime de 0. F prime de 0 لقيناها من الاول بالكل 1. Donc 1 sur 1 égale لقيناها 1 ولا moins 1 normalement 1. Donc 1 sur 1 égale à 1. واضح؟ اللي هي un nombre fini. Un nombre fini, donc f moins 1 est bien dérivable en moins 1. Et f moins 1 prime de moins 1 égale nombre fini لقيناه هو 1. Donc ديما باش تحسب اي limite فيها fonction réciproque وكي تبدا ما عندكش l'expression de f moins 1 de x، بوزيها y égale à f moins 1 de x، بوزيها y، تعمل changement نتاعك، donc f de y égale à x. Lorsque x tend vers عدد هذايا تولي تشوف y tend vers شكون وتخدم de la même façon. واضح؟ C'est bon لهنا يا جماعة؟ Donc, question 5D. فما question؟ به justifier le domaine de dérivabilité de f moins 1. Donc, باش نطلعوا le domaine de dérivabilité de f moins 1. Donc, لهنا باش نطبقوا cette formule. Donc, باش تكون f moins 1 dérivable، لازم f تكون dérivable. Donc, f déjà عندي. Donc, on a f est dérivable sur 0 plus l'infini. به نشوفوا لهنا dérivée s'annule ولا لا. Donc f prime de x لقيناها قبيله كنتذكروا، sinon باش نرجع بالتوالي. F prime de x لقيناها 1 plus لا لا محمد رسول الله 3 racine carrée de x, voilà, sur 2 racine x racine carrée de x plus 1 au carré. هذه f prime de x لقيناها من الاول كعملنا les variations de f. Question 3. Donc لهنا est-ce que f prime elle est toujours différente de 0? Oui ou non? Donc f prime de x égale à 1 plus un réel positif plus حاجة positive، معناتها بعدنا من 1 déjà، بعدنا من 1 معناتها بعدنا من 0. Donc هذايا ما تنجمش تكون 0، خاطرها égale à 1 plus حاجة positive. Donc هذه elle est différente de 0 quel que soit x appartient à 0 plus l'infini. Dans tous les domaines de définition de f, f' ne s'annule jamais. Donc لهنا directement, ما عندناش مشكل. لهنا directement. Donc on déduit que f moins 1 est bien dérivable sur f de i, sur f de 0 plus l'infini. F de 0 plus l'infini اللي هو moins 1 plus l'infini. السؤال المطروح لهنا، supposons que جت عندي fonction اخرى لقينا f prime de x s'annule في des réels معينين، شنو نعملوا وقتها؟ شوفوا remarque. Donc عندي deux remarques تويكا كيما قلت لكم قبيله. ال remarque الاولى باش تشوفوها تويكا هي، donc نرجع لهنا مازلنا ما كملناش. Donc remarque 1 باش نخرجوا توا من l'exercice، هيا كمل l'exercice. كيفاش نطلع f moins 1 de x؟ باهي باش ناخذ par exemple une fonction f qui est égale، مانيش باش نصعبها برشا، donc racine carrée x carré plus 1 moins 1. Donc باش نخدمها sur tout R. Sur tout R, puisque x carré plus 1 est تحت ال racine, elle est toujours positive. Donc cette fonction est définie sur R. باهي l'objectif لهنا اني نحسب، je vais expliciter ولا déterminer l'expression de f moins 1 de x. قبل هذا الكل لازمني bien sûr نشوف est-ce que f moins 1 existe بالحق ولا لا. Donc باش تكون f moins 1 existe لازم f réalise une bijection، معناتها لازم f تكون continue et strictement monotone. Donc نبداو avec la continuité de f. Donc لهنا pour justifier le domaine de continuité de f واحدة واحدة مش directement. Donc نبدا بال fonction اللي تحت ال racine x associe x carré plus 1 اللي هو un polynôme. Donc c'est un polynôme, donc il est continu sur tout R. Donc واللي تحت ال polynôme واللي تحت ال racine x carré plus 1 il est toujours positif. Donc si f est continu sur i et f positif, alors racine de f est continue sur i. Donc لهنا racine carrée de x carré plus 1 est continue sur R. ريتو ما يلزمكش تحط ال domaine de continuité والا ال domaine de dérivabilité directement. Tu dois toujours justifier. Donc نقصوا 1, ال 1 ça c'est un polynôme de degré 0, constante, fonction constante, معناتها polynôme de degré 0. Donc le 1 il est toujours z continu sur R. Donc f elle est continue sur R. Donc هذايا la continuité. اثنين on va justifier ولا étudier la monotonie de f ولا les variations de f. Donc نقولوا monotonie ولا variation كيف كيف ولا sens de variation. باهي شوفوا si f croissante ولا strictement croissante ولا strictement décroissante. Donc لهنا باهي لهنا باش نزرب شويه، اما بنفس الطريقه هذيا vous justifiez que f est dérivable. بنفس الطريقه x associe x carré plus 1 polynôme donc dérivable sur R، اللي تحت ال racine carrée positif donc dérivable sur R. تعاود كلمه continue بكلمه dérivable. Donc لهنا directement باش نحط f dérivable sur R. باهي et pour tout x appartient à R باش نحسبوا f prime de x. هاي لهنا طول. Donc f somme نتاع deux fonctions. Donc باش نعمل ال dérivée نتاع كل fonction وحدها. Dérivée نتاع ال moins 1 0 خاطرها constante. Dérivée نتاع racine carrée de x carré plus 1 donc racine de f. Donc ال dérivée نتاع racine de f هي f prime، معناتها نعمل dérivée نتاع ال fonction اللي في وسط ال racine. Donc dérivée de x carré plus 1 sur 2 racine carrée de x carré plus 1. Bien sûr, moins ال dérivée نتاع ال 1 اللي هي 0. هاي نحطها ما يسالش. OK, égal. Donc ال dérivée نتاع x carré هي 2x. Dérivée نتاع ال 1 0 sur 2 racine carrée de x carré plus 1. Donc je simplifie الفوق واللوطة par 2 باش تقعد لي x sur racine carrée de x carré plus 1. Donc لهنا ال f ردوا بالنا لا هي positive لا هي négative خاطر x appartient à tout R. فما des valeurs de x يكونوا positives, فما des valeurs de x يكونوا négatives. Donc لهنا f' de x s'annule en 0. Donc f' de x égale à 0 si et seulement si x égale à 0. تبع المقام différent de 0. باهي. Donc, باش نعمل un petit tableau de variation de f. Donc, s'annule لقيناها في 0. Donc, هنا x, هنا f' de x, وهنا f de x. Donc, f elle est définie sur tout R, من moins l'infini le plus l'infini, وال dérivée s'annule en 0. عندي مشكل مع ال x. Donc, s'annule, نحط 0 لهنا, f' égale à 0 si x égale à 0. Donc, x elle est positive بعد 0 sur 0 plus l'infini. Donc, positif على positif, positif. كيف كيف x négatif sur moins l'infini 0. Donc, sur moins l'infini 0, f elle est décroissante. Et sur 0 plus l'infini, f elle est croissante. Ben, là directement, باش نعملها les limites وكل شيء خاطرهم ساهلين. Donc, limite de f en moins l'infini. Donc, je نلقى plus l'infini خاطرها puissance 2, moins l'infini au carré plus l'infini plus 1. Donc, كل شيء باش يمشي plus l'infini. في ال plus وقت اللي x tend vers plus l'infini كيف كيف plus l'infini moins 1, c'est plus l'infini. ولهنا عندي f de 0. Donc pour x égale à 0, donc je نلقى 1 moins 1, 0. Donc f de 0 égale à 0. معناتها لهنا عندي un minimum local و global في نفس الوقت. Donc في ال minimum هذايا في صورة ما باش نصوروا ال courbe لازم نحطوا une tangente horizontale في ال point de coordonnées 0 0 على 0.25, tangente horizontale اللي باش تصور. باهي, l'objectif نتاع ال remarque هذايا ماهوش ال courbe de f, هي كيما قلنا نحب اني نطلع f moins 1 de x. Donc ال question qui se pose لهنا, est-ce que f moins 1 existe لهنا؟ Est-ce que f moins 1 existe؟ Donc وقتاش قلنا f moins 1 existe؟ كي تبدا ال f réalise une bijection, معناتها كي تعود ال f continue et strictement monotone. Donc لهنا ال f n'est pas monotone, ماهيش strictement monotone خاطرها مره décroissante ومره كرواسونت. باش تكون ال fonction strictement monotone لازم تكون يا اما كرواسونت على ال domaine الكل والا يا اما décroissante على ال domaine الكل والا كرواسونت على ال domaine الكل. لهنا فما variation, مره طالعه مره هابطه. Donc f لهنا n'est pas strictement monotone. Donc f ne réalise pas une bijection. Donc f moins 1 n'existe pas. C'est pour cela باش نعطيكم une deuxième fonction اللي هي g اللي هي restriction de f. Donc نرجع لل stylo. Donc soit g la restriction de f sur يا اما باش نخدم sur 0 plus l'infini يا اما باش نخدم sur moins l'infini 0 كيف كيف. Donc sur 0 plus l'infini. Donc معناتها g restriction de f معناتها g de x égale à f de x, لكن ال domaine de g يولي uniquement 0 plus l'infini ما عادش R. معناتها g هي partie من f sur un intervalle donné sur 0 plus l'infini لهنا. Donc sur 0 plus l'infini, fonction g elle est continue, خاطر f continue et elle est strictement croissante. Donc elle réalise une bijection. Donc G continue et strictement croissante sur 0 plus l'infini. Donc, G réalise une bijection de 0 plus l'infini sur G de 0 plus l'infini. Donc, باش نطلعوه طول G de 0 plus l'infini من التابلو هو 0 plus l'infini. G de 0 égale à 0 ou limite de G en plus l'infini égale plus l'infini. Donc c'est 0 plus l'infini. Kif kif. Donc, madame G réalise une bijection, معناتها G moins 1 existe. معناتها G admet une fonction réciproque G moins 1 est définie sur l'image, sur l'intervalle image. 0 plus l'infini. لهنا نفس l'intervalle معناتها ال i وال f de وال g de i هما بيتهم. Donc كي نكتب g de x égale à y avec x appartient le domaine de g اللي هو 0 plus l'infini, ceci est équivalent كي نقلب g moins 1 de y égale à x avec y appartient le domaine de G-1. Donc, domaine de G-1 هو z à 0 plus l'infini. Fermé en 0. Donc, لهنا كيما قلنا باش نطلعوا G-1 de x. هذا ال but نتاع ال question نتاع l'application هذايا. Donc, كي باش نطلعوا G-1 de x. باهي. نبوزيها égale à y. Poser égale à y. كي نقلب تويك باش تولي g de y égale à x. C'est كيف كيف, juste x ou y sont deux variables muettes. باهي؟ Donc g de y égale à x معناتها racine carrée. Donc g de y est racine de y carré plus 1 moins 1 égale à x. Donc لهنا شنو نحب نطلع لهنا؟ هنا نحب نطلع l'y اللي هي g moins 1 de x. Donc نحب نطلع l'y en fonction de x. Donc اللي فيهم y الكل باش نخليهم على اليسار والبقيه الكل نهزهم لل partie droite. Donc باش نخلي racine carrée de y carré plus 1 égale x plus 1. Donc j'enlève كل شيء au carré. Donc, racine de y carré plus 1 au carré. Donc, il y a la valeur absolue de y carré plus 1 qui est positive. Donc, je dois y carré plus 1 égale x plus 1 au carré. Donc, y carré égale, نزل 1 غادي, x plus 1 au carré moins 1. Donc, y باش تاخذ deux valeurs. Donc, y باش تكون soit la racine carrée de x plus 1 au carré moins 1, non, moins 1 لبرا, ليه عاد الداخل, ou bien donc باش نحي ال carré نحط ال racine على الكل, ou bien y égale moins racine carrée de x plus 1 au carré moins 1. Donc, لهنا لقيت deux valeurs possibles de y. C'est bon, طلعت y en fonction de x. أما لقيت deux valeurs possibles. و g moins 1, si elle existe, elle est unique. باش نلقى معناتها une seule expression. Donc, أنا ناخذ هذه ولا هذه. Donc, لهنا y appartient 0 plus l'infini. Appartient le domaine de g. Donc, هذه n'appartient pas le 0 plus l'infini. Donc, ناخذ l'expression اللي appartient ل 0 plus l'infini معناتها اللي تكون positive. Donc y باش تكون هذايا. Donc finalement g moins 1 de x égale racine carrée de x plus 1 au carré moins 1. Donc هذه la méthode اللي ديما نطلعوا بها l'expression. de g moins 1 de x ولا de f moins 1 de x تاع ال fonction، معناتها تاع ال fonction réciproque نتاعك. باهي، حاجه typique زاد. باهي، باش ناخذ une deuxième remarque، معناتها une deuxième application. باش نرجع للي حكيت عليه قبيله، وقت اللي تبدا عندي fonction، كي باش نطلع ال domaine de dérivabilité، قلنا في ال deuxième condition لازم ال dérivée ne s'annule pas. Donc كي تبدا ال dérivée s'annule في الحاله هذه اش نعملوا؟ Donc باش تشوفوا une application تحكي على الشيء هذا، كي تبدا ال dérivée s'annule. باهي، باش ناخذ مثلا f de x égale 1 sur sinus x. Donc, avec x appartient, donc sinus ne s'annule pas, sinus de x s'annule fait 0, donc je n'ai 0 ouvert, pi sur 2. Mais, donc je n'ai domaine de définition de f, le restreint هذايا 0 pi sur 2. Donc, واحد نحب نبين que f moins 1 existe. باهي، donc لهنا f elle est bien continue, donc ما فيهاش خدمة. Donc f continue sur 0 ouvert pi sur 2. Donc لازم تكون strictement monotone. Donc لازمني نحسب بال dérivée de f. Donc f زاد elle est dérivable. Donc قبل ما نحسبوا ال dérivée on doit au moins dire que f est dérivable. نكتبوها على الأقل f dérivable sur 0 pi sur 2. Et pour tout x appartient à 0 pi sur 2, donc باش نحسبوا f' de x معناتها dérivée نتاع 1 sur sinus x. باهي، donc لهنا 1 sur sinus x مكتوبة sous la forme de 1 sur f. Donc dérivée de 1 sur f هي moins f' sur f puissance 2. Donc moins dérivée نتاع sinus x هي cosinus x sur المقام قوة 2 sur sinus carré x. Donc sur 0 pi sur 2 le cosinus il est toujours positif. Sinus carré positif avec un signe moins نلقاها négatif. Donc نعرفش باش نعملوا tableau de variation ولا c'est pas la peine. Donc l'année f elle est strictement décroissante sur 0 pi sur 2. خلينا نعملوا تابلو ما يسالش. اي باش تفهم l'image من بعد اسهل. Bon باش تفهم l'image اسهل. باهي، donc لهنا x، لهنا f prime، لهنا f كالعاده نخدمو uniquement في l'intervalle 0 ouvert، donc double barre في 0 plus l'infini. Donc ال dérivée لقيناها négative، par la suite f elle est strictement décroissante. Donc en plus l'infini، من جبتها plus l'infini؟ Pi sur 2 تولي مشكل plus l'infini في ال limite. باهي، pi sur 2. Donc, sinus pi sur 2 هي 1, 1 sur 1 هي 1. في 0, sinus de 0, en 0 plus, hein, en 0 plus. Limite de 1 sur sinus x. Donc, sinus 0 هي 0. Donc, je نلقى 1 sur 0 plus, 1 sur 0 plus, plus l'infini. باهي، المفيد f continue ou strictement décroissante. باش نبدا نكتب شويه تو ب les symboles ام évitez وانتم هذوما في الباك تكتبها كامله décroissante sur 0 pi sur 2. Voilà, donc f réalise une bijection. De 0 plus de 0 pi sur 2 sur son image. Sur f de 0 pi sur 2. Donc, d'après le tableau de variation, directement. Donc, ريتو لهنا كي تبدا ال fonction décroissante، نبدا بال pi sur 2. نبدا بال borne الثانيه، نقلب les bornes. Donc في ال pi sur 2, l'intervalle fermé, donc نحطو fermé. Donc لهنا f de pi sur 2, 1، وفي ال zéro ouvert, donc نخدم limite en zéro, limite de f en zéro à droite, en zéro plus، لقيناها plus l'infini. Donc لهنا ال bijection تصير من 0 pi sur 2 لل 1 plus l'infini. Donc la fonction f admet une fonction réciproque. La fonction réciproque f moins 1, elle est définie sur 1 plus l'infini, sur f de 0 pi sur 2, معناتها 1 plus l'infini. Donc, madame f réalise bijection, une bijection, donc f moins 1 existe. Voilà, f admet une fonction réciproque. Donc, existe et définie sur 1 plus l'infini. Fermé في 1, ouvert في plus l'infini. باهي. Donc, قلنا لهنا تويك l'objectif نتاع l'application هذايا هي ان نشوفوا ال domaine de dérivabilité de f moins 1، ومع هذايا باش نحسبوا f moins 1 prime de x. باهي. باش نبداو بال domaine de dérivabilité de f moins 1. باهي. ال formule شكون تقول si f est dérivable sur i et f prime de x différent de 0 quel que soit x appartient à i, alors f moins 1 est dérivable sur f de i. Donc f, elle est dérivable sur 0 pi sur 2. Donc condition الأولى, elle est vraie. Donc f dérivable sur 0 pi sur 2. Ben, la deuxième condition, est-ce que f prime de x, elle est toujours non nulle? F prime de x لقيناها moins cosinus x sur sinus carré x. S'annule ال cosinus ولا وين s'annule هو ال cos؟ ال cos وين s'annule؟ 0, cos 0 égale à 0. Non, cos 0 égale à 1. Ah, égale à 1. في ال pi sur 2. هذا ال cosinus في ال pi sur 2. في ال pi sur 2 باش نلقاو 0. Donc ال cos s'annule في pi sur 0، في ال pi sur 2، معناتها في l'intervalle 0 ouvert, pi sur 2 fermé. Est-ce que عندنا ديما f prime de x égale différent 0؟ لا، f de x différent 0 uniquement في l'intervalle 0 ouvert, pi sur 2 ouvert. خاطر في ال pi sur 2 la dérivée s'annule, cosinus s'annule. واضح؟ Donc لهنا ما نجمش نقول que f moins 1 est dérivable sur f de 0 pi sur 2 fermé في ال pi sur 2, dérivable sur l'image تاع l'ouvert. Donc f moins 1 est dérivable sur l'image de l'intervalle ouvert 0 pi sur 2, ouvert à droite et à gauche. واضح؟ اللي هو يولي 1 ouvert plus l'infini. معناتها في ال 1 la fonction f ما عادش dérivable. ردوا بالنا، واضح؟ مش ديما نحطوها طول f prime de x différent 0. ساعات f prime de x تلقاها s'annule في عدد، donc العدد هذاك تنحيه من ال domaine. اتفقنا؟ باهي، تويك نحب نحسب f moins 1 prime de x. Donc et pour tout x appartient le domaine de dérivabilité de f moins 1 اللي هو 1 ouvert plus l'infini, on va calculer f moins 1 prime de x. Donc par définition, dérivée نتاع f moins 1 هي 1 sur f prime appliquée لل f moins 1 de x. Donc كيفاش نجمو لهنا نحسبوا ال dérivée هذايا وانا ما عنديش l'expression de f moins 1 de x؟ كي تتذكروا كيما عملنا في ال limite قبيله في ال question تاع ال dérivabilité de f moins 1 في ال moins 1، ظهر لي au point d'abscisse moins 1. F moins 1 de x égale à y. Voilà, on pose y égale à f moins 1 de x. باهي، نجي لهنا ونعوض l'y، ال f moins 1 de x نعوضها بال y، donc باش نلقى 1 sur f prime de y égale f prime de y ويني؟ Donc نعوض l'x بال y، هي moins cos y sur sinus carré y بال inverse 1 sur. Donc نقلب تولي moins sinus carré y sur cos y. باهي، بالطبيعة ما نقفش لهنا، علاش؟ خاطر f moins 1 prime de x elle dépend de la variable x مش de la variable y. لهنا لازمني نرجع y en fonction de x. Donc ديما نخرجوا هكايا، ديما هذه الخرجة نتاعنا، اما لهنا ما نقفوش، لازمني نرجع y en fonction de x. Donc كي نقول y égale f moins 1 de x اش معناه؟ كي نقلب معناتها f de y égale x. اش معناتها f de y égale x؟ F de y معناتها 1 sur sinus y égale x. Donc on doit combiner ces deux relations. Les deux relations معناتها من هذه لازمني نخلط الحاجة مع هذايا، combiner مع هذايا. Donc لهنا عندي sinus carré y، لهنا عندي sinus y. Donc خلي نطلعها sinus y من هنا. Donc 1 sur sinus y égale à x. Donc sinus y شنو هو égal؟ Égal à 1 sur x. Donc sinus carré y هي 1 sur x au carré. Donc déjà طلعت numérateur en fonction de x. C'est bon. بقى توا ال cosinus. عبارة هنا خدمة في وسط خدمة تصير. هي وحدها. Donc sinus carré y طلعتها 1 sur x carré، كتبتها en fonction de x، بقات cosinus y. Donc فما relation déjà، مادام عندي sinus carré y عندنا relation entre cosinus carré و sinus carré. أول formule في ال trigonométrie. Donc cos carré y plus sinus carré y نعرفوها égale à 1. Donc من هذايا cos carré y égale 1 moins sinus carré y. Donc cos y égale racine carrée de 1 moins sinus carré y. و sinus carré y هي 1 sur x carré. Donc هنا ماش عندي espace. Donc باش نلقى racine carrée de 1 moins 1 sur x carré. Voilà. On a exprimé les y الكل en fonction de x. ديما هكا. ساعة ديما l'étape هذه نخلطولها بنفس الطريقة. كي تبوزي، كي تكتب بال définition هذايا تبوزي y égale f moins 1 de x وتحسب وتبدا déjà dériver بالطبيعة تبدا عندك. Donc باش توصل l'étape هذايا من بعديك تبدا تخمم à partir من ال changement اللي عملته، تقلبو ساعة تولي f de y égale x وتحاول تقرب كل مرة تكتب y en fonction de x. Donc نعاود تو. Donc sinus carré y لقيناها 1 sur x carré، و cosinus y لقيناها racine carrée de 1 moins 1 sur x carré، وتقعد juste une petite simplification تاع l'expression هذايا. Donc باش نلقاو moins 1 sur x carré طابت لوط racine carrée. تحبوا نوحدوا المقامات، تحبوا نخلوها هكاكا كيف كيف مش مشكل. Voilà. Donc هذايا f moins 1 prime de x. Donc, comment calculer la dérivée d'une fonction réciproque? Bien sûr, في les exercices, إذا كان تبدا déjà طلب منك باش تطلع f moins 1 de x، question هذايا ما عادش يعطيهولك، خاطر déjà عندك f moins 1 de x تولي simple الحكاية. باهي؟ Donc ما يعطيك باش تحسب f moins 1 prime de x إلا ما f moins 1 de x ما يطلبهاش منك. ونخدموها ديما بال façon هذايا، juste لهنا تصرف حاجات نتاع base نتاع maths لازم يكونوا عندك باش تصرف لهنا. Juste حقينا ال formule trigonométrique هذا. اتفقنا؟ به. باش نرجع لل exercice اللي كنا فيه. باش نزيد question. L'objectif انكم تفهموا بيه ال principe. وفي الاخر باش تطلع فما حاجة absurde باش نحاولوا نطلعوها مع بعضنا. باهي، donc لهنا في ال question 6 باش نعطيكم une suite مكتوبة sous une façon récurrente. Donc باش نعطيكم le premier terme u0. Donc لقينا f de 0 égale moins 1، وباش نعطيكم une relation de récurrence un plus 1 en fonction de un، ماهيش f de un لكن f moins 1 de un. باش نستحقوا لهنا des relations جاوبنا عليهم قبيلك، تو كل ما نستحقوا relation نرجع ونذكركم به. باهي، donc question الاول: montrer que pour tout n، donc لهنا un moins 1 en fonction de n، لكن ال f هي f moins 1 مش f. Montrer que pour tout n appartient à n، un باش نحطها inférieur ou égal moins 1. هاي donc ال question هذا نعرفو نخدموه باش نبينو un majoré par moins 1، suite récurrente باش نبينوها majorée، on procède par récurrence. لكن لهنا ما عنديش f de un، عندي f moins 1 de un. شوف شنو اللي يتبدل. Donc باش نخدمو par récurrence. Donc la première étape, pour n égale à 0، donc pour n appartient à n étoile، donc أول rang pour n égale à 0. Ben, pour n égale à 0، U0، est-ce que عندي U0 inférieur ou égal moins 1؟ Oui، خاطر U0 égale moins 1، donc elle est inférieure ou égale. Donc U0 اللي هي moins 1 inférieur فما ou égal، donc cette condition elle est vraie pour n égale à 0. Donc deuxième étape, on va supposer que cette relation elle est vraie pour tout n appartient à n. Donc on suppose que pour tout n appartient à n, un est inférieur ou égal à moins 1. Et on va la démontrer à l'ordre n plus 1. Maintenant, on va démontrer qu'elle reste vraie à l'ordre n plus 1. Donc, et montrant que un plus 1 تقعد inférieur ou égal à moins 1. Donc, هذايا la récurrence. Or, نحن un plus 1 هي f moins 1 de un. Donc, كي باش نخرج لهنا من un majoré par moins 1. Donc, on a un inférieur ou égal à moins 1. Donc, je ندخل f moins 1. Un plus 1 هي f moins 1 de un. Donc, كي باش نخرج من l'hypothèse اللي supposée vraie un inférieur ou égal moins 1، باش ندخل f moins 1 مع l'un وباش ندخل f moins 1 في ال moins 1. Donc, f moins 1 de un هي un plus 1. Déjà نبدا خلطت لهذه. Donc باش ندخل f moins 1 لازمني نشوف ال sens de variation de f moins 1، مش directement ندخل f moins 1. OK، donc ال f لقيناها كرواسونت، ال f moins 1 باش تتبعها باش تكون زاده croissante. Donc لهنا عندي f moins 1 croissante. Donc باش ندخل f moins 1 على الشيرتين، العلامة ما تبدلش خاطر ال fonction اللي دخلتها elle est croissante. كان جات ال f moins 1 décroissante، العلامة تتبدل. باهي، donc f moins 1 de un هي un plus 1، و f moins 1 de moins 1 déjà حسبناها، طلعناها من الاول. لحظة واحدة باش نحاول باش نبدل حاجة، خاطر ال question، l'exercice قاعد نجي فيه من راسي هذا. Juste فما حاجة نحب نوصلها في الاخر، تو تفهموها. الحاجة الاولى نحبكم كيف تعرفوا كيفاش تخدموا avec une suite تبدا en fonction d'une fonction réciproque. والحاجة الثانية حاجة absurde باش نلقاوها، نحبكم تطلعوها كيفاش. Juste نبدل حاجة برك لهنا، سامحوني، لهنا باش تولي inférieur à zéro. هاي normalement هكايا ça va. هذا يولي ال question: on va démontrer que n est majoré par 0. Donc pour n égale à 0 تقعد moins 1 اصغر من 0 vrai. باهي، ولهنا UN inférieur ou égal à 0, on va supposer que UN inférieur ou égal à 0, et on va démontrer que UN plus 1 inférieur ou égal à 0. Ben, c'est bon, f moins 1 de moins 1 هي 0 بطبيعتها. لقيناها قبيليكا خاطر كان تتذكروا لقينا f de 0 égale moins 1. Déjà تنجموا تعاودوا تحسبوها. Donc f de 0 égale moins 1, donc f moins 1 de moins 1 égale à 0. Très bien. Donc, لقينا un plus 1 inférieur ou égal à 0, donc la condition قاعدة vraie à l'ordre n plus 1. C'est bon, لهنا؟ Oui. Donc la conclusion, pour tout n appartient à n, بينا اللي un majoré par 0. Donc هذه هي ال relation الأولى اللي لقيناها. باهي. في ال question B, on va étudier la monotonie de la suite UN. باش نبينوا UN croissante والا décroissante. Donc لهنا باش نعملوا la différence entre UN plus 1 et UN. نعرفوا باش تكون UN croissante لازم UN plus 1 moins UN positif. Et si UN plus 1 moins UN négatif, la suite UN est décroissante. Donc UN plus 1 اللي هي f moins 1 de UN moins UN. باهي. هاي كيفاش لهنا نجمو نعملو ال monotonie وانا عندي f moins 1 de UN؟ Juste فما relation normalement لقيناها من الاول نذكركم بها، f de x moins x لقيناها f de x moins x négatif. لقينا في ال exercice من الاول انه f de x moins x négatif وقت اللي عملنا ال position relative بين la courbe C و l'asymptote oblique لقيناها négatif. هذه باش تسحقوها تويك. هاي كيفاش تشوفوا ال signe نتاع f moins 1 de UN moins UN؟ بهذيك نعملو باهي، نخرجوا من f de x moins x، f de x moins x négatif. هاي من بعد معناتها هي بيدا، معناتها f de x inférieur à x. كيفاش نخلقها ال f moins 1؟ كيفاش نجيبها ال f moins 1؟ انا حاجتي لهنا نجيب ال f moins 1 من ال relation هذيا. طب كان جبت UN plus 1 égale f de UN directement تعوض ال x بال UN، donc f de UN اصغر من ال UN، f de UN اصغر من ال UN، معناتها UN plus 1 اصغر من ال UN. Ça y est تحلت المشكل. من هنا عندي f moins 1 de UN، donc حاجتي بال f moins 1. Donc باش نوصل لهنا لل f moins 1 ندخل à gauche f moins 1 وندخل à gauche لهنا f moins 1. Et comme f moins 1 لقيناها كرواسونت، كي ندخل f moins 1 منه ومنه العلامه تقعد inférieure. Donc باش ندخل f moins 1 على ال f. هذه مش عندنا منها كيف l'isométrie؟ مش في l'isométrie برك، حتى في les fonctions تقعد valable ديما f moins 1 rond f de x égale x ديما pour tout x. F moins 1 rond f de x égale à x و f rond f moins 1 de x égale à x. Propriété de cours. اتفقنا؟ باهي، لقينا f moins 1 de x اكبر من x. Donc لهنا كي نعوض ال x بال UN pour x égale à UN، donc باش نلقى f moins 1 de UN اكبر من UN، والا UN inférieur ل f moins 1 de UN. Donc f moins 1, donc différence f moins 1 de UN moins UN, elle est positive. Donc UN plus 1 moins UN positif. Voilà, donc suite UN, لقيناها décroissante. لقيناها croissante. باهي. Donc لهنا لقينا حاجة logique، لقينا UN majoré par 0، لقينا UN croissante، مع بعضهم مش يعطونا؟ يعطونا انه suite UN convergente. باهي، نكملو تراه نشوف فين باش نخلطو. Donc convergence de UN. Donc لقينا Un majoré par 0 ولقيناها croissante. Donc Un elle est convergente. معناتها elle converge vers un réel ولا معناتها ال limite نتاعها باش نلقوه normalement un réel. نعاود نكتبها suite. U0 égale moins 1, Un plus 1 égale à f moins 1 de Un. معناتها لهنا limite de Un bien sûr lorsque n tend vers plus l'infini باش نلقوه un réel fini خاطرها convergente. Convergente par définition limite نتاعها fini. باهي باش نحاولوا تويكا نحسبوا ال limite نتاع Un بالطريقه اللي نعرفوها. Donc on pose L égale à limite de Un. Limite d'une suite récurrente. ما نعرف كيفاش نخدموها ولا كي تبدا عندي Un plus 1 égale à f de Un. هنا ال f هي f moins 1. عباره Un plus 1 égale à g de Un avec g égale à f moins 1. Avec ال fonction نتاعنا تكون continue. Donc, on a Un plus 1 égale à f moins 1 de Un avec f moins 1 continue déjà بينا لقيناها continue sur l'intervalle moins 1 plus l'infini خاطر f continue sur 0 plus l'infini, donc f moins 1 continue sur l'image de 0 plus l'infini par f اللي هو moins 1 plus l'infini. كتبنا هذا الكل قبل. Donc la limite L, elle vérifie l'équation L égale à f de L. لهنا مش f, f moins 1. خاطر ال fonction تاعي هي f moins 1. Donc L égale à f moins 1 de L. L égale à f moins 1 de L هي بيدها كي تقلب، كي تستعمل définition تاع ال fonction réciproque كي تقلبها باش تولي L égale à f de L. هي بيدها. باهي، on va résoudre cette équation. Donc باش نلقى L égale f de L. L moins, باش نعوض x بال L, 1 sur L racine de L plus 1. شنو نلقاو لهنا؟ شنو نلقاو لهنا يا جماعة؟ Je simplifie par L. شنو يبقى لي؟ يبقى لي moins 1 sur L racine de L plus 1 égale à 0. Est-ce que logique هذه؟ Est-ce que هذه تنجم تكون égale à 0؟ Impossible. وقتاش عدد كسر يساوي صفر؟ وقت اللي ال numérateur égal à 0. Moins 1 égal à 0. Moins 1 différent de 0. اش معناتها كي لقينا l'équation هذيا impossible à résoudre؟ معناتها elle n'existe pas. وكي تعود elle n'existe pas، est-ce que معقول انه ال limite تكون finie؟ Elle n'existe pas، معناتها la suite elle est divergente ماهيش convergente. شنو هي الغلطة؟ لقينا حاجة absurde. شنو هي الغلطة اللي عملناها؟ فهمتوا l'objectif لهنا اش حبيت نعمل؟ أنا لا. حبيتكم أول حاجة تتعلموا كيفاش تخدموا avec une suite récurrente بال f moins 1 مش بال f. كيفاش تخدموا des questions كيما هكاك. اثنين، حبيتكم تردوا بالكم في حاجة باش ما تغلطوش فيها. قلتها من الأول. قلنا من الأول، قلت لكم من الأول راني باش نعطيكم suite. الحاجة الأولى باش تعلموا كيفاش تخدموا avec f moins 1، والحاجة الثانية باش تلقاو حاجة absurde. شكون يقول لي شنو هي الغلطة اللي صارت لهنا؟ لهنا pourtant لقينا suite majorée par 0 croissante، donc automatiquement باش تكون convergente. نعرفوا نحنا انه suite convergente limite نتاعها finie، or نحنا لقينا n'admet pas اصلا une limite، n'admet pas de limite، خاطر لقينا une équation impossible. Donc la suite باش تكون divergente، donc فما غلطه. وين الغلطه؟ لهنا الغلطه في les étapes اللي عملتهم لهنا، فما حاجه ما تصيرش. لكن انا عديتها. به لهنا وقت اللي شفنا ال monotonie نتاع suite u n، عملنا u n plus 1 moins u n. U n plus 1 هي f moins 1 de u n moins u n. Donc قلنا نحبوا نطلعوا ال signe نتاع l'expression هذايا. خرجنا من expression déjà بيناها في ال question تاعنا، في ال question 2 b، f de x moins x négatif، خرجنا منها. Donc صح، donc f de x moins x négatif، donc f de x inférieur à x. Donc دخلنا ال f moins 1 في les deux parties. F moins 1 نعرفوها croissante، donc ندخل f moins 1 منا و f moins 1 منا، العلامه تقعد، donc صحيحه. Donc f moins 1 de f de x هي x، صحيحه. Donc x inférieur ل f moins 1 de x، حد لهنا صحيحه. علاش تويك كي عوضت ال x بال u n؟ ولا علاش ما عنديش الحق نعوض ال x بال u n؟ هاو علاش. كي باش نعوض ال x بال u n، ال x هي ال variable نتاع ال f de x، معناتها ال x appartient لل intervalle 0 plus l'infini. Or u n elle est négative، بيناها من اللون négatif. Donc نجم نعوض ال x اللي هي positif بحاجه négatif؟ ما نعوض ال x كان ب variable اخرى تكون عندها نفس ال domaine de définition que x، ولا appartient نفس l'intervalle que x. واضحه؟ Donc هنا ما عنديش الحق نعوض بال u n. Réel والاخر entier. مش حكايه réel، لا، زوز réels مش مشكل. لا، le n c'est un réel ماهوش entier. Le n، ال n c'est un entier، ال u n c'est un réel. اما ال u n لقيتها inférieur ou égal zéro، معناتها u n appartient لل intervalle moins l'infini zéro، وال x appartient ل zéro plus l'infini. Donc ما نجموش نقولوا on pose x égal u n، حاجه ما تجيش. نجم نقول بلي هما impair. نعم. نجم نقول بلي هما impair. اللي هما impair. لا لا لا، ما عندهاش علاقه بال impair. اغزل هذايا déjà خدمنا اخر exercice قبل ما تعديو devoir synthèse، déjà خدمنا suite فيها ال f moins 1. Juste حبيت لهنا je rappelle trimestre الاولى كي خدمناها بنفس ال méthode هذايا. كي عوضنا ال x بال u n، ال domaine de x هو بيدو ال domaine de u n. لهنا juste باش تردوا بالكم، واحد باش تعرفوا كيفاش تصير الحكايه كي تبدا عندك suite u n plus 1 égale f moins 1 de u n مش f de u n. اثنين، تردوا بالكم كي تبدلوا، كي تعملوا changement هذايا، لازم ال x وال u n عندهم même domaine. Sinon اذا كان جت ال x وال u n appartiennent même intervalle، الخدمه تمشي منظمه، وفي الاخر كي باش نحسبوا ال limite باش نلقاو une limite finie. واضحه؟